Bon tardi, bon tardi radio escuchanan di Bos di Boneiru. Feliz, feliz atardi. Nos ta den nos programa di deporte manera semper di djaluna pa djabierne. Caminda nos lo duna bosnan bastante informacionnan di deporte tanto local como internacional. Shonnan, saludo pa Erika Mercera, pa Boris tambe. Boris ta den studio trempan, trempan Boris ta den studio. Pa Feliciano tambe. Pa tur nos fanaticonan cu ta sigui nos a traves di Bos di Boneiru riba tur e plataformanan, YouTube, Facebook, Canal 74 di Telbo, Sci-Fi, Canal 6 y tambe riba www.vosdiboneiru.com tambe, website tambe bo ta haña nos tanto scucha tambe y mira nos tambe. Shona nos tin un cantidad di nos wak di deporte cu nos a tin pa bos tambe. Interesante ta cu awe refuerzonan di nos seleccion di Boneiru di caballeronan awe nan ta yega cu e buelo di KLM awe tardi. E mucha homber e yu di Larry Anthony tambe ta yega. Nos a mira un potret di nan caminda nan ta na Schiphol preparando pa bini. Boneiru, ke men di den preparashonnan e ultimo tokenan ku ta bai tin pa e enkuentronan di futbòl di Boneiru den Nation League ku e posibilidat pa klasifiká pa Liga B. Nos tin lo siguiente den nos notisianan di deporte, nos a haña un komunikado di parti di e liga di MCB. E miembronan di liga di MCB pa loke ta trata e weganan ku tin ku tuma lugá e siman aki. Nos bai wak ta nan a manda e schedule pa e weganan. Nos ta bai pasa nan pa bosan nos mira, pero e komunikado ta bisa, Apresiabel miembronan, tur siman nos lo saka e schedule di siman pa asina miembronan tin un bista riba e weganan ku lo tuma lugar. E schedule di siman lo cuadra cu e schedule di temporada. Si esaki no ta asina, nos lo indica esaki tambe. Pa e siman aki e weganan di U diesun cu ta pone pa djaweps, dieseis di november, a bay pa djadumingu, seis or di atardi na veld di Elion Flores. Esey ta e parti di e comision organisador di e Liga di MCB di nos muchanan. Mi a tene cuenta mayornan tur tene cuenta, entrenadornan, coachnan tur tene cuenta cu e wega cu mester runga djaweps dia dieseis di november cu ta otro mañan, e wega nei a scuif pa dia pa djadumingu, djadumingu nan ta hunga pa seis or di atardi na veld di Elion Flores. Anto dan sua den e siman cu ta bini aki e weganan cu ta cu ta bay tin. Dia diesshete, ku ta djabièrnè, dia diesshete, tin e wega di U diesinku di kategoria U diesinku ta e wega di ATC ta enfrentá Juventus den kategoria di U diesinku na vèlt di ATC. E wega ta seis or di atardi. Anto na vèlt di Rudy Boezem bo tin U diesinku. Di Titans seis or dja tardi tambe ta enfrenta Red Stars y tambe despues bo tin den e categoria di U diesshete ocho or dja nochi Flamingo ta topa Real de Rincon esey ta dia diesshete e wega ney ta tuma lugar na na veld di Rudy Boezem y tambe na veld di ATC dia diesocho cu ta djasabra. No ta bai tin wega paso nos ta mira ki nana ku Sinterklaas ta na kaminda. Sinterklaas kapuntje, gooi wat in mijn schoentje. Bo konosé diski Boris? Boris, dale koe na spañó pa mi tende ho. Sinterklaas kapuntje, ne? Santa Claus kapuntje. Asina ei. Djadumingu tambe tin wega, djadumingu. Na vèlt di ATC tin e wega di damas di Titans ku ta kategoria di U dieseis di damas ta enfrentá e damasnan di ATC. Anto esei ta sinku or di atardi. Anto bo tin kategoria di U diesinku di ATC ku ta shete or djanochi ta topa ATC ta topa Red Stars. Den kategoria di U diesinku. Anto na vèlt di Elion Flores tin un kantidat di wega ku ta kuminsá for di kuator. Bo tin diferente kategorianan ku tambe ta hunga. Nos ta mira entre otro ATC C ta enfrentá Real Rincon, Titans B ta enfrentá Titans C, ATC Red Stars nan dos ta topa otro. Tambe bo tin ATC B kontra Vitesse B. Esakinan tur ta tuma lugá na vèlt di Elion Flores. Young Boys kontra Vitesse tambe den e kategorianan di e Unan. Esaki ta e U diesunnan tur nan ta. Nan ta tuma lugá na vèlt di Elion Flores for di kuator di atardi. Tambe bo tin Juventus kontra Flamingo tambe e dia ei tambe na vèlt di Elion Flores. Esei ta djadumingu. Anto na vèlt di Rudy Boezem pa seis or dja tardi bo tin U diesinku di Titans ta enfrentá Red Stars. Anto pa ocho or U dieshete ta di Flamingo ta topa U dieshete di Real Rincon. No, no, esei ta esei ta nos bisa e esei ta djabièrnè. Djadumingu ta sinku or dja tardi bo tin U diesinku B di ATC ta enfrentá Titans. Esei ta djadumingu. Anto U diesinku pa shete or djanochi di Young Boys ta topa Juventus. Esei ta e skema pa e fin di siman aki pa loke ta trata weganan di futbòl di Liga MCB. Liga MCB. Nos ta un otro komunikado aki tambe ku ta bisa lo siguiente. Djasabra ultimo na vèlt. Un saludo pa Glenn Bernabela. Di parti di Deportivo. Saludo pa Glenn Bernabela. Dja sabra ultimo tabata tin FC Champs 50 plus a enfrenta Deportivo di 50 plus na veld di Elion Flores pa mas o menos mitad di seis di atardi. Akinan tabata ekipo di Champs ku ta bai ta gana e partido ku skor di 3-1 ku golnan ku a wòrdu anotá pa Garindo Rafaela ku a skor gol i tambe ku Deudo Makasé ku tambe a skor. Galindo a skor dos gol e kos den e promé mitar Galindo manda e skor ariba 1-0. Despues Deuy, si nos no ta erá si Deuy a a hasi e skor 2-0. Asina e skor a bai sosegá tambe na halftime. Despues di halftime Deportivo ta sali bèk wak ku nan por kòrta ventaha, entre otro Renny Winklaar ta haña su so ku e portero, e ta dal e portero ku e bala en bes sin kele den gol. Ku por ta da un bon oportunidat pa kòrta ventaha, pero djis un ratu despues tabata Garindo Rafaela tambe riba un bon atake ku Champs ta krea riba banda drechi atakando bai pa medio di Dui ta krusa e bala, e bala ta resulta serka Garindo e ta hasi e skor 3-1 i 3-0 na e momento ei. I despues di un ratu un bon atake tambe di parti di Deportivo riba e banda drechi, un kambio di balon di Iron Rosario di banda robes ta bai pa Renny Winklaar riba banda drechi ku ta kana subi drenta bunita asina riba banda drechi hisa kara mira Calito ta drenta e ta crusa e bala net riba cabes di Calito pa corta e ventaha si e score 3-1. E wega bin caba tambe cu score di 3-1 na fabor di Champs despues cu Champs a bin for di nan biahe for di Colombia. Nan a bay train na Colombia ya. Anto nan a bini den weganan amistoso semper nan ta gana. Anto guardando e proximo competencia of torneo di 50 plus pa bini pa wak kiko nan por hasi den. En todo caso nan a logra gana di ekipo campeon di ultimo torneo ku nan a gane 3-1. Champs contra Deportivo 3-1 pa Champs. Saludo pa tur e renan di Champs, pa Mano, pa Primo, Glenn Bernabela, pa Crane, e dos rumannan Crane, Cachi Crane cu Sherwin Crane, tur ta forma parti di Champs. Tambe Jayo Bernabela, architecto riba tereno, Jayo Bernabela. Asina. Nos ta topa un dje dianan aki bek. Shonam, nos bai, nos wak ki tin kinan. Supuesto entrenador tabata e secues a secuestra tata di Luis Diaz. Manera boso sa Luis Diaz cu ta hunga pa ekipo di Liverpool, tremendo hungador di e seleccion colombiano. Nan a secuestra tanto e mama como e tata di Luis Diaz y na final nan a laga e mama bay. Des nan a keda cu e tata so. I awor aki poko di tambe nan a laga e tata tambe bai, a bin resulta ku ta awor ku nan ta bisa ku ta un supuesto entrenador a sekrestá e tata di Luis Diaz. Nos wak kiko e komunikado ta bisa eigenlijk. Un supuesto entrenador di futbòl tabata esun enkargá pa regla detayenan pa e sekuestro di e tata di e atakante di Liverpool, Luis Diaz. Luis Mané Díaz a keda 12 dia den poder di e gueria Ehérsito di Liberacion Nacional y tabata djaweps ultimo cu esaki a keda lagá den libertad. Segun e korant El Tiempo, mas o menos cuater luna pasá Jerdison José Bolivar a presenta su mes na e Fundacion Sembrando Esperanza, ku ta supsidiá vários skol di futbòl ku Luis Manuel Diaz, tata di e futbolista di Liverpool ta dirigí i a kuminsá aserká mas na e famia. E hòmber Bolivar su mishon tabata pa infiltrá su mes den e famia Diaz i establesé e rutinanan pa esakinan keda sekuestrá. Bolivar, alias Areca, a keda detené dia 31 di òktober último na Barrancas, situá na La Guajira, unda ku Mané Diaz i su kasá Silines Marulanda a keda sekuestrá. E suseso a tuma lugá na un pòmp di gasolin dia 28 di òktober último i riba e mesun dia aki mama di Luis Diaz, Silines Marulanda a keda lagá den libertat. Outoridatnan kolombiano a informá ku nan a realisá kuater detenshon na La Guajira. Ta trata di miembronan di e banda kriminal Los Primos. Asina ta ku bo mira ki ta pasa den futbòl tambe internashonal. Asta den futbòl nan ta sekuestrá hende. Femke Bol entre sinku nominadonan pa mihó atleta di aña. Djaluna e Federashon Mundial di Atletismo, World Athletic, a publiká sinku nominado final ku ta den kontienda pa gana e premio di mihó atleta femenino di aña. Entre sinku finalistanan aki ta figurá e atleta hulandes Femke Bol ku ku tin e posibilidat di keda skohe komo e mihó atleta femenino di mundu pa loke ta temporada 2023. World Athletics a publiká nòmber di e sinku finalistanan ku a keda skohé via e proseso di votashon i dia 11 di desèmber próksimo e ganadó apsoluto lo keda anunsiá. World Athletics a informá alabes ku nan a risibí un total di kasi 2 mion voto online. Femke Bol tabatin un ekselente temporada konkistando e título mundial riba 400 meter ku opstákulo durante e Kampionato Mundial di Atletismo ku a tuma lugá na Budapest. Bol a sa di konkistá medaya di oro tambe den e disiplina di kuater bia 400 meter femenino. Bol a ekstendé su racha invikto tambe durante e torneo di Diamond League riba 400 meter ku opstákulo i riba 400 meter plano a kibra e rèkert bou di dak registrando un tempu di 49.26 sekònde. E prestashonnan aki a guia Bol na e título di atleta europeo femenino di aña na òktober último. E rivalnan di Bol durante e elekshon di atleta femenino di aña ta Tigst Assefa, rèkert mundial maraton di Ethiopia, Shericka Jackson, kampion mundial 200 meter di Jamaica, Faith Kipyegon, kampion mundial riba 1500 i 500 meter, rèkert mundial tambe riba 1500 i 500 meter i mia ingles, di Kenia i Yulimar Rojas, kampion mundial triple salto salto di Venezuela, Yulimar Rojas. Ke men sinku atletanan ka keda nombrá pa e mion atleta di aña. Tin un hulandes tambe ta forma parti di nan. ku ta Femke Bol, Femke Bol, mester ta famia di Danny Bol nan, Danny Bol, nos brother Danny Bol. Bin bek den futbol, aya na Aruba Guillermo Montero a debuta anotando pa Dakota. E abil atakante Guillermo Montero konosí den futbol na Boneiru, un eks hungador di ekipo di Vitesse i ku tambe selekshon di Boneiru, e selekshon nashonal di e isla di Flamingo, manera nan ta bisa kinan, a mira akshon den e kampeonato AVB, Arubaanse Voetbal Bond, di Aruba. Esaki despues ku el a bai establesé su mes na e isla ruman i mesora a join ekipo di Dakota. Den e divishon máksimo pa asina sigui den su deporte preferí. Montero a mira akshon tambe den futbòl na Hulanda i awor ta hunga bou di direkshon tékniko di Jonathan Jona Lake. Su debut tabata eksitoso unda ku no solamente su ekipo a gana pero a logra triunfo pa goleada ku skor di kuater nada den wega ku e tambe a sa di kontribuí pa triunfo anotando na un okashon. Tabata ora su ekipo a gana di Caiquetio den e wega ku a mira akshon den Kompleho Deportivo Frans Figaroa. Guillermo Montero ta skor su gol ei. Sigur sigur e ta bezig ta hasiendo estrago aya na Aruba i pronto nos lo mir'el e bek tambe den nos selekshon. Si e sigui traha duru anotando su golnan, kasi sigur e tambe lo haña e kòl pa forma parti di nos selekshon di Boneiru bek. Asina pa mustra ku nos tin nos hendenan ku sigur ta traha duru den e parti aki pa yuda hiba nos futbòl mas dilanti. Grupo Olímpiko tin miedu ku por kòrta den nan entradanan. Manera boso sa otro aña ta aña di Olimpiada un bia mas. Organonan deportivo olímpiko ke papia urgentemente ku IOC tokante e risikonan di kòrta den nan entradanan i eventonan di medaya durante Olimpiada Los Angeles, no, esaki ta te na 2028, pa motibu ku cricket i otro deportenan nobo a keda agregá na e programa. E Komité Olímpiko Internashonal, IOC, a aprobá luna pasá cricket, beisbòl, sòftbòl, Nos ta mira flag football, lacrosse y squash pa squash pa 2028 y a mantene boxeo, pentatlon moderno y hisamento di peso. Tres deporte cu nan status tabata na duda. E grupo di actual deportenan di Olimpiada, conoci pa e abreviacion ASOIF, a bisa ayera cu e decision. Pa subi e deportenan na 36 a lanta algun preguntanan entre nan miembronan, kende kolektivamente a kompartí 540 mion dòler di fondo aloká di IOC na kada un di e dos último Olimpiadanan. Mayoria deportenan olímpiko a risibí entre 13 pa 17.3 mion dòler for di e Olimpiada na Tokio, ku a keda retrasá pa motibu di e pandemia di coronavirus na 2021. Pa algun, esei tabata mitad di nan entrada total durante kuater aña, agregando kuater deporte di na 2028 tambe ta bai kibra e limite preferí di IOC di 10.5 atlenta. 10,500 atleta durante Olimpiada i probablemente esaki lo pone preshon riba e deportenan olímpiko klave pa kòrta den nan kantidat di atletanan òf asta eventonan di medaya. I IOC no a duna komentario riba e petishon di ASOIF. E organo olímpiko ta programá pa konfirmá fondonan di kompartí entradanan for di Olimpiada na Paris 2024 despues di e evento. Nan ta rabia pasobra nan ta kòrta den nan budget, den nan sèn ku nan tin ku haña. Pasobra deporte, Olimpiada pa tur deporte no. Si tur deporte por drenta ta bon no, koperá no. Den basketball bo tin Nuggets ta yegando na akuerdo di ekstenshon ku su coach prinsipal. I di aya banda nan boso a konosé un hungador, Boris, bo konosé un hungador ku yama Tiger Woods? Bo tende e nomber ei? Tiger Woods, bo konosé e guy ei? Ti, no, e guy ku ta hunga golf. Bo konosé? Amo ta hunga golf, esun ta dal e bala chikinan asina riba golf. Tabata un tremendo hungador di golf. Den pasado na e mundo a tende masha di dje. Woods, Tiger Woods a kai na e puesto mas abou riba ranking mundial di su karera. Awor kiko ta bisa. Na Miami nan ta bin informa Tiger Woods a drenta teritorio deskonosí riba ranking mundial ofisial i a biaha a i e biaha aki no den un bon manera. E kampeon di diesinku torneo grandi a kai na e di 1307 puesto ayera den e ultimo edishon di publikashon di ranking mundial. Bo tende? Amo kai te bou eya. No, pero e por. Bo kuminsá hunga bo kuminsá hunga golf mucha yòn, djespi ku aña ta gana premio. Ke na edat ke amo ki tin awor aki ta veterano kaba i. Kisas el a kuminsá kansa e ta mira gòlf komo komo un hòbi p'e. Asina, esei ta informashon ku nos por a kompartí ku boso. Espada ta bai remplasá Baker komo manager di Astro, Houston Astro. Esei ta loke ku nos a bisa. Homber, na Kòrsou nos a bisa den siman no pichingolo, hom. Despues di ta tras lomba kanta e muraya bounce back bin bon den weekend bin tog ku e kampion di softball di doble A ku lo al ta titulonan ku pa hopi aña largu pichingolo ta domina den bas den softball aya na Kòrsou tempu di Roselyn Kenburg ku ke amo pichernan masha ferfelu mes hom nan ta baha no manera bal e skopètnan ta baha den bin un play. Nos tin tambe ku Yankees i Boston tin interes den e kampion di Gleyber pa Verdugo. Dos latino a gana wante di oro 2023. No ta kua e latinonan ku a gana wante di oro aki. E temporada di premio a sigui ku e entrega di wante na di oro na 2023 premio ku ta ser entregá pa Raulin ku ta rekonosé e mihó defensor di kada un di e liganan. E premio ku nan a kuminsá entregá for di aña 2011. Ganadónan di e Guante di Oro 2023 den e parti di Liga Nashonal tabata Fernando Tatis i tambe di e ekipo di Padres, e ta hunga right field, i e ekipo Milwaukee Brewers. Tambe bo tin Andres Jimena, esaki ta Liga Americana, segunda base di Guardians y tambe ekipo Toronto Blue Jays. Fernando Tatis di San Diego y Andres Jimenez di Guardian di Cleveland a bira e dos latinonan cu a ser reconoce como e mihornan na nan posicion den Liga Grandi. Hendenan dominicanonan cu ta sigui baseball tambe. Tambe nos tin cu dilanti di un asistencia record Aguila a sigura serie na New York. Esey tambe ta den fin di siman. Cu un triunfo di tres nada riba ekipo di Tigres di Licey diasabra nochi ekipo di Aguilas Cibai nombernan ta poco complica aki tambe Cibayanes Cibayanas a sigura e Copa Titanes del Caribe ku a keda disputá entre dos ekiponan mas ganadó den beisbòl dominikano i ku a tuma lugá den e stadion Citi Field na di New York durante fin di siman ku ta tras di lomba. Tremendo. Preparando pa bai Serie del Caribe tambe manera aña habri. Sini, esei ta. Informashonnan ku nos ta haña di internashonal Rafael Leao a leshoná i lo no ta aktivo pa algun tempu pa e ekipo di AC Milan den futbòl italiano. Kareda ku antorcha paralímpiko di Paris ta inisiá na Inglatera. Esei ta ora nan tin e weganan di e hendenan spesial tambe. Esaki tambe ta bon pa nos kompartí ku nos oyentesnan. Eritrea ta retirá for di klasifikashon pa Mundial di Futbòl. Eritrea ta un pais, bo sa di unda? No, mi ta bon konosé, bo nunka bo ta e nòmber di e pais ei. Eritrea, Eritrea, hopi hende mi sa sigur ku no konosé e nòmber di e pais ei. En todo kaso, el a retirá for di klasifikashon pa Mundial di Futbòl. Eritrea ta un ekipo, un pais ku ta keda den Afrika nei, ku ta hunga den e parti di Afrika, Konfederashon Afrikano di Futbòl. Ei banda nan e ta hunga. Anto e motibu ku nan ta retir'el ta pasobra mayoria dje hungadornan di su e selekshon di Eritrea ora ku nan bia bai afó, bo sa ki ta pasa ku nan? No? Nan ta hui bai laga e selekshon. Selekshon ta keda sin hungadó. Nan ta hui bai laga e selekshon gewoon. Nan nos lesa kiko ta bisa. Durante fin di siman a bira konosí ku e selekshon di futbòl di Eritrea a retirá for di e fase di klasifikashon di Afrika bálido pa e Kampeonato Mundial di Futbòl di 2026. Bo makina ku nan klasifiká yega yega Merka ku nan Kanadá ku yo! Ora nan ta buska un mató tur un mató a bai. Tur un mató a hui bai. E Federashon Mundial di Futbòl, FIFA, i e Federashon di Futbòl di e region di Afrika, a konfirmá e informashon aki. E motibu no ta konosí, pero den pasado e pais afrikano a keda ekskluí, ekskluí for di torneonan afrikano debi na un kantidat di hugadó ku ta ba ku tabata hui pa otro paisnan. Bo mira ei? Manera nos a bisa bo. Asina i ta a sosodé ku awe nos ta kier a nos ta tin un plan kaminda nos ta bai kombersá ku Rey Finis pero el no ta alkansá pasobra Rey Finis ta den su preparashonnan di su bo sa di su aktividatnan ke tin fin di aña tur hende sa ke Rey ta ta tras di dje den fin di aña ora bo keda ne bugudum bugadam brugudum bam ban di Rey nei bo tin ku pasa. Awel e ta ta druk bezig awe p'esei e no a logra yega studio pa nos por a kombersá kuné pero e ta bini si nos ta bai kombersá kuné riba e parti di e futbòl spañó kaminda bo tin e tin Girona ku ta e ekipo ku ta kon nos ta bisa esun ku ta na kabes un tim ku a promové bin ariba te aña ke el a promové bin ariba. I e ta na kabes riba e tabla di posishon. Bo sa mira ku ora bo ta hasi esfuersonan grandi di tantu di dirigentenan i tambe di hungadornan, ora bo pone kosnan, tuma kosnan na serio, no mir'el komo wega, bo ta ripará kiko e resultadonan ta tantu. Nos ta bai kòmbersá ku Rey Finis riba e parti ei pa el a bin splika. Kon kua ta ekipo Girona, kon el a kuminsá den liganan mas abou, kon nan a traha e hungadornan ku nan tin. No ta hungadornan di nòmber ku nos konosé mundialmente, pero kon konhuntamente tur e hungadornan aki huntu ku nan dirigentenan ta traha anto ku nan a yega asina leu i ku meta pa nan keda mantené nan mes den e liga, den La Liga. Di Spaña. Real Madrid ta extendé akuerdo di Federico Valverde, tremendo hungador di Real Madrid. Nan ta yega na un akuerdo ku otro i djaya banda den e otro ekipo tambe ku ta Madrid, Atletico di Madrid. Hopi konfiansa nan tin den Diego Simeone. Ta extendé akuerdo aki tambe ku Atletico di Madrid pa hopi aña. Diego Simeone ta dirigí e ekipo di Atletico di Madrid. Sigur tambe tabatin hopi éksito ku e ekipo aki. Un di e ekiponan bastante fuerte tambe aya na Europa. Biniendo bèk pa Boneiru. Boneiru preparando pa su dos weganan di Nation League ku e falta. Nos a bolbe bai pasa riba e tabla di posishonnan mira kon e weganan ta bai ta e dianan aki. Otro siman, por sierto, otro siman e weganan ta bai ta dia dies, ta diesocho no? Diesocho ku 21. Boneiru ta hunga. Bon, si nos tin e nos ta pone riba nos pantaya. Si, dia 18 nan ta hunga kontra Anguila pafor di kas i awe tardi e selekshon di Angui di e selekshon no e hungadornan ku ta forma parti di nos selekshon esunnan di parti ku ta bai reforsá ta bai topa otro. Nos a pasa den e riba e tabla di posishon. Despues ku nos tabata tin un kombersashon estenso tambe ku e DT, direktor tékniko di nos selekshon di Boneiru, nos tabata analisá e weganan ku ta bai tin. Bo tin ku Boneiru den e mion number dosnan, nos por bisa bo den e mion number dosnan bo tin ta Dominica ku ta pará na promé lugá, ku ta den grupo B, no, grupo C, te men. Di Liga C, Grupo C di Liga C, Dominica ta pará ku kuater punto, mion posishoná riba e mion number dosnan. Despues sirgi e ta empatá ku Caymans Islands ku ta den e Grupo B di Liga C huntu ku Aruba. Caymans Islands ta na di dos lugá den e grupo E, tambe tin kuater punto. I Boneiru ta na di tres lugá den e mion number dosnan. I den su pool, Grupo A, e ta na di dos lugá tras di Sint Martin. Boneiru tin tres punto, Sint Martin tin nuebe punto. Anto nos ta ta wak e weganan ku ta bai tuma lugá pa tur hende haña sa un bista kon Boneiru ta pará. Anto ta dikon nos ta bisa e chèns ta asina grandi pa Boneiru por yega Liga B. Den e kaso aki bo tin ekipo di Dominica. Ku tin kuater punto tin ku topa British Virgin Island en den e rondanan ku ta bini aki British Virgin Island tin seis punto e lo nga su di tres wega kaba. Nos tin yamada? Yamada bo ta den aire felis atardi. Randy un bon tardi. Bon tardi Ibi. I tambe Boris. Na Boris. Sí. I tambe Randy na e bon fanátikonan di futbòl. Mhm, Ibi. Korekto. Tende ke Randy, bo sa mi tin un algu preokupante. Asina ta. Pasobra lo ta bon, pasobra mi a sinti na Marta ku tin un tin un kos ku no ta bon. Kiko si no ta bon? Ayera m'a sinti Marta hopi alegre ki den nan, hopi Wèl, kontento. korekto, e ta alegre i e ta papia e palabranan bèrdat tambe. Sí. Pa motibu bo sa mi tabata ta un DT sin, ke ben sin papel. Pero na momento ku mi subi pa mi bai duna ekstrukshon di futbòl, tende, e hungador ei Mester tin respet pa mi. Sí. Anto mi no ta kere ku Guillermo Montero ku ba kaba papia di dje ku e ta den trainen atrobe full anto bra mi bisa mi ta sinti algu Bo sa sinti pasobra mi a algu? mira e gaya hunga futbol tambe. Sí. Anto bo sa ken tambe manera un kos ku nos ta skonde om. Bo no mester skonde kos ku ta mal, bo tin ku papi'é pa bo por drechi'é. Ora bon, Hesus a bini na mundu ta pa mustra nan e kos ku ta bon. Sí. Anto la laga e regalo di mas presioso pa nos tambe. I ke bo ka bisa? Ban ban to the point. Sí. E gai no, Sisi, ta kua Sicilia no, e gai di Rincon. Arton, goleador. Arton. Sí. E ta un gai, e ta goleador di Boneiru. Sí. Ta berdad sí of no? Sí, sí, berdad, e ta goleador. Awel oké. Awor mi sa, pero tog mi ke sa kiko ta pasa. Ta e no ke hunga den seleccion of tin un problema entre e i e DT. E kos di mi ke sa pasobra te ora ku un adono si ke ta homber skòp, ora ke e yega no bo mester kòrda ta un dei tei bo ta. Ja. Bo mester por di ku ami ku no tin papel dikon mi ta dominá e muchanan. Mi por mi asta mi por pone e muchanan zwaar. Ibi tempu di Romario nan aki tambe no henter henter Brasil a pidi Romario pa e ta den selekshon pero e coach a disidí ke no ta bai ku Romario bo ta kòrda ku ta Si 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 mi ta kòrda ya. Ta Scolari pakiko e no a bai kuné? Ya, bo sa e kos ku tin ku mi no ta biba na Brazil. Ya, ok. Si no lo mer mi tambe lo a reklamá no. Ibi, nos a Pero papia nos ayera, mester papia. Ibi, nos a papia ayera, kada coach tin su programa, e ta traha ku su programa, anto tur hende ta bon bini den selekshon, pero tin kondishonnan ku bo tin ku kumpli kuné. Anto si bo no ta kumpli ku e kondishonnan ku e coach ta buta, anto ta nifiká ku bo no ta forma parti di e plantel di e coach e momento No, ei. no, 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 esei sí mi ta bai de akuerdo, sí, no, no. Sorry, ato hasta mi ta pidi despensa, Sí, Randy. bon, sí, Si sí. ke no ta kumpli, anto sí mi ta Si bo no keda ta kumpli ku teña. loke ku e programa ku e e Korekto, coach a ya. buta riba mesa, Papia palabra kla sí, ku mi. anto e ora ei bo no ta forma parti di e selekshon, no? Ok, bon, bon. Ya. Ba por ba ba ku ba papia kla ku mi Ya. i ku Anto ora nos no ta tocha e punto i mas tampoco. No, nos no ta papia riba dje mas. Mas, ok. Bon, danki Ok, Ibi. masha danki ku bo permití mi drenta den bo Semper programa. bai Ibi. Bon bon, Sí. ayo. Sí. Porta ta abrí pa tur hungador ku ke forma parti di nos selekshon, pero e coach Tin su programa, anto e ta ponele na konosementu di tur hungador, anto bo kumpli kuné, ke tareanan, ke puntonan, e lokenan, e lokenan ku e ta mira, e ta yama bo pa selekshon. Por ehèmpel, ayera nos a papia di Keanu Huns, ami ta kere ku Keanu Huns mester ta un hungador ku mester ta forma parti di nos selekshon, ta un mucha hòmber ku ta hunga den ekipo di Vitesse, mi ta haña, pero mi a komprondé ku nan a manda invitashon p'e. E mes di su mes a bisa ku e no ta forma, e no ke ta parti di e selekshon awor aki. Men e la bedank por ta pa diferente motibu, e tin su motibunan personal ke el a bisa esei, ke men esei nos a komprendé, ke men informashon i nos a haña. Di otro un banda nos tin por ehèmpel Jurek Seinpal, nos a kere ku ta karchi e ku akumulashon di karchi e tin, no ta asina, e ta leshon Jurek Seinpal tin. E tambe nan a puntr'é, el a bisa, e tambe a rekonosé, el a bisa e coach ku e ta sinti ku su su parti e no ta e ta sinti el e fit, el a bisa e tambe ta wanta afó, asina eerlijk mester un hende mester ta. No laga ke men paso bo tin gana di ta den selekshon, bo ta sinti ku bo no ta den forma pero pa ekis motibu tòg Bo ke forma parti, bo ta sera boka, bo ta keda kosa. Di mi ta haña ègt hopi bon di parti di Jurek Saint Paul ke tambe a e mes a partisipá na e coachnan ku e ta sinti ku físikamente den e parti di leshon ku e ta tin e no a rekuperá manera e ke, el a opta ku e ta keda for di e selekshon e biaha. Asina mester ta sinsero, eerlijk. Pasobra no mester tin un selekshon fuerte ku un meta ban drenta Liga B. Pasobra ta bai tin hopi weganan di selekshon mas ku tin ku wòrdu hungá. Anto ta bai bo tin ku bai drecha, bin bèk bon, hisa bo nivel, anto bin bo ta keda forma parti di e selekshon. Rilòf ta hasiendo un bon trabou huntu ku su tim. Nan ta hasiendo un tremendo trabou. Ban ke meta ku nan ta gana cosa. Nos tin un par di minuut kortiku mi ta pasa rep un rato sin aki riba e weganan ku ta bai hunga. Nos tin British Virgin Island ta bai enfrenta Dominica. British tin seis punto, anto Dominica tin kuater punto na di dos luga. Ke men aki nan ta nifiká ku e wega si British gana di Dominica e ta keda ku kuater punto. Si nan empatá mes òf te na ora ku Dominica gana e ta bai ariba. Na shete punto, pa bo sa mira kon fásil òf kon e posibilidatnan pa Boneiru klasifiká ta. Si British Virgin Island gana di Dominica, Dominica ta keda ku kuater punto. Noté, nos ta bai den e grupo B di Liga C kaminda Aruba tin ku bai topa, Aruba tin seis punto na kabes, e tin ku topa Cayman Island ku tin kuater punto. Suponé ku nan hay un empate aki nan mes òf Aruba gana di Cayman Islands den su último wega, pasobra ta último wega nan ta hunga. Einan, si e gana, Cayman Islands tambe ta keda ku kuater punto. Anto nos ta bini den e grupo di Boneiru, ku ora bo nota, nota, nota bon, bo tin Boneiru e ora ei tin ku topa Anguilla ku no tin sero punto, Boneiru tin tres punto. Sint Martin ta komodamente ku su nuebe punto ai ariba nan, Boneiru falta dos wega p'e hunga. Cayman Island falta un wega p'e hunga. Anto Dominica tambe falta dos wega pa nan hunga. Si Boneiru gana Anguilla e ta bai seis punto, ke meta bai para number uno den e riba e tabla di di e mihó number dos nan. Ke men einana e ta den liga bay kaba anto faltando un wega mas pa e hunga ku ta kontra Sint Martin na Boneiru. Kier men ku otro palabra nos ta bisa ta den Boneiru su mes man. Mesun kos ku a pasa na mart, nos ta den un situashon aktualmente Boneiru ta den nos mes man pa nos por gana e weganan i krusa bai Liga B. Anto fanatikonan di Boneiru, Ibis Rous, Bro chikí, tur hende ku ta papia awor aki ta ora pa nos pone e kabesnan huntu den meun direkshon, e mannan huntu, ban apoyá nos selekshon, ban sostené nos selekshon, ban sostené e hungadornan ku ta forma parti di nos selekshon pa nos por logra e meta ei, ban den Liga B. Pasobra esei ta nifiká ku nos futbòl ta krese. Ok shownan, nos ta keda te aki, mañana nos ta ei ku mas informashon di deporte pa bosnan. Danki. Malas is back in town na Boneiru. Tur djabièrnè, di djabièrnè pa djadumingu, Malas ta habrí. Nan tin nan sukulento kumindanan Surnam i nan ta habrí for di mitar di diesdos di merdia pa dos or di atardi. Bo por bestel bo kuminda shete nue na shete nuebe dos diesinku ochenta i seis. Mi ke bo por kuminsá bèl fe awoki mes asi bo bestel pa djabièrnè ku djasabra òf djadumingu. Da bo por pasa na Kaya Kasike tambe number dos ku ora bo mas trempan bo bestel mas chèns di haña bo kuminda bo tin. Dikon? Pasobra serka mala òp es Op, anto nos tin tambe Omira Snack. Nos ban wak kiko Omira Snack tin pa ofrece nos awe. Saludo pa Lu Allen, pa Lupita, pa ta ku yama e guy ku ta un afoli ei? E guy ku ta un afoli ku ta para ketu ketu ei, bin bek hom. Awe Omira Snack tin rabu di baka, chicken cut small, anto ku banana stobá. Esei ta e kumindanan ku Omira tin pa bo. Bai buska di bo lié pasobra nan ta kaba. Peter Distribution Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, Yama Ryan Minguel na shete djeshete seis kuater kuarenta i seis i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rapidamente di Pieters. Yama Pieters Distribution Bonaire na shete unu shete seis kuater kuarenta i seis. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na shete shen 72 48. No pega kantidat pero pega kalidat. Max Sumter mas dushi ku suku. Yam'é na shete shen 72 48. Max ta traha pa abo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment, dal Gami un yamá na sinku binti 43 sero seis. Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Corona. Si bo mester tambe chup pa bo tayernan, yama Gami libremente na sinku binti 43 sero seis. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita sinku D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na shete nuebe sinku, 49, 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or mainta te ku sinku or djatardi. Omeras ta bendé bo di mainta for di shete or mainta, pastechi, krokèt, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada. Di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e porkchop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na shete ochenta, binti ocho ochenta. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Carlos Beach Bar, Si bo ke bai sinta den bahianan i dal un cocktail, pasa libremente na Carlos Beach Bar. Carlos Beach Bar ta sirbi bo tambe tur loke ku bo ke. Shownan, bai libremente na Carlos Beach Bar i sinta disfrutá di e bahia di Boneiru. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford, mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe di Hyundai pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi modèl tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Tur esakinan di unda Ackerman Auto Supplies. Nan ta masha gusta. No keda sin bishita Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur auto, sparkplug, platina, condenser y punta di hasnan. Tambe ta keda Napa ora bo tin mester piesa pa auto ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan Bo ta haña nan na Napa Auto Parts. No lubidá ku Napa Auto Parts tin tayer tambe na stòk. Nan tin bateria, nan ta traha slang hidróliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Na unda bo ta haña esakinan na Napa Auto Parts. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Loteria Pavo Real ruman, bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia cruz ta bou. Mi ta recomenda bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa cu awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tanto Rincon y Playa. Dies kantor di number rond Boneiru y ke mesun amabilidad ki e mesun smaak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nomber di Loterias Pavo Real. Y tambe Pump Station Rincon pa bo por tank trankil. Pump Station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tur esakinan ta na Pump Station Rincon. No lubidá tambe ku tin zeta pa motor, tanki, gasolin komo di gasoil. Pump Station Rincon pa bo tèn super trankil. Ta na Pump Station Rincon bo mester ta. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Fábrika di blòki Balentina. Blòki pa blòki tur blòki n'ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di fábrika blòki Balentina. Kabesia pa pilar, banki betòn, mesa di betòn, balustrada, tur esaki di fábrika di blòki Balentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulino, Pero kuidou, pa bo no brua, pèrdè plaka. Paso esun ku ta bende blòki ta esun di B. Valentina, B di blòki. Punta Blanco Chicken Farm, E webonan di mas tierno, mas dushi di mundu ta e webonan ku bo ta haña kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Muchanan di skol a laga sa ku webonan di wing ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Kiter, pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter, Kiter, Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium ta na Kiter bo mester ta. Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Tung Fong Store, Tung Fong Store bo mesa. Bo mester algo pa bo bisti nechi, mi ta recomenda bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume, Tung Fong Store. Bo mester di cos pa haci pa bo cas bunita, Tung Fong Store. Mas cu claro, no lubida cu Tung Fong Store tin paña tambe. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin tambe tur cos cu bo ta pensa di un tremendo negoshi. Mester tin, bo ta haña na Tung Fong Store. Nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes. Nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zeven desk, tayó, bestek, grill. Tur kos bo ta haña pa na Flamingo Party Rentals. B'a kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Flamingo Party Rentals. Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio? Flamingo Party Rentals. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion? Flamingo Party Rentals. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, Flamingo Party Rentals. Pa tur esakinan, yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo Party Rentals. Kriabon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kriabon. No lubida, nan ta keda kaminda ya tobako i Kriabon tin hopi kuminda pa bestia ku a kaba di yega na Kriabon. Constant BV di nos amiguita Liseta huntu ku Patun Saragosa. Bo mester di un wc bon, un wc ku no ta gasta hopi awa. Mi ta rekomendá bo e wcnan ku nan ta bende na Constant BV. E wc su sistema ku nan ta traha airu, vacuum. Ora bo flush'e e ta hala e shushi bai kuné. Un tiki awa ta basha, esei ta pone ku bo ta gasta ménos awa. No lubidá ku nan tin e veneno ku nan ta mata tur onkruid tambe. Constant BV i bo por swipe tambe na Constant BV. Yama Liseta libremente. Malas Catering, Malas Catering Surinaamse eten. Ai Malas, de lekkere pizza, di bami, di roti, oh, God zeg! Oh, housi moxi, ai ai ai, dushi mes hombu na unda? Na Malas Surinaamse etens, ya. Mitar di djesdos nan ta cuinsa, bo por yama tambe y order bo bami, nasi y tambe bo roti. Cabrito na forno, nan tin tambe galiña na forno, gestoofde geit, gestoofde gip. Yama Malas na shete ocho dos, diesinku ochenta i seis. Yama Malas Surinaamse eten for di djabierna, djasabra y djadomingo. Malas Catering. Union Mini Market Union Mini Market a ricibi fruta y berdura fresco ayera. Mi a pasa atardi mira aki cantidad di fruta y berdura fresco a caba di yega na Union Mini Market cerca Patricia. Bo mester di un cru na Caya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i berduranan fresku fresku, patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, bintidos, setenta i ocho. Union Mini Market. Bonera Grill, Bonera Grill di nos amigo Mike, bo mesa, bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Bo a cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi. Na Kaya Betico Croes, einan bo ta haña Mike ku su garoshi, pará trempan den oranan di atardi. Kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Mister Sweeper, Mister Sweeper di nos amigu Jerry Frans. Bo mesa, bo tin manera bo kliko ta holi malu. E ta holi un oló ku ta bisa, Che, saka mi wayami. Mi ku e oló aki hòmbu. Kon ta yu, holó malu di bestia putrí karni. Laga Mister Sweeper dale un labá pa bo. Limpi limpi. Mira aki, Mister Sweeper ta dale un labá, es ta un olor dushi, manera un olor di perfume. E ta pe, e ta peñamentu di tereno tambe. Mister Sweeper ta peña tur e terenonan ku tin aki na Boneiru, ku tin kapsalon. Mister Sweeper ta dale nechi nechi pa ambe pa bo. Mister Sweeper ta limpia kas, hotel, apartament, tur kos. Yama Jerry libermente. Mister Sweeper, bo a tende? Pastechi and More di nos amigu Egon Manuel. Bo ke gana mainta pa baha peso? Bo por pasa libremente seka Egon Manuel na Pastechi Amor aya kanto di awa. Seka Egon bo ta haña bo ku jusnan di lamonchi, jusnan di tamarèn i tambe bo ta haña bo ku tur tipo di pastechi. Pasa libremente for di sinkor òf seka Egon Manuel aya na kanto di a playa. Egon! Silvam Cargo and Services, bo ta biniendo Boneiru pa biba? Yama Gerald Silveri na 701 3322. Gerald Silveri ta ei pa sirbi bo trese bo container te Boneiru ku tur bo kosnan di kas. Tambe Gerald Silveri ta yuda bo baha tur loke ku bo ke di karga for di container aki na Boneiru. Gerald Silveri su Bobcat i su pick-upnan ta ei pa yuda bo. Yama libremente Silvam Cargo and Service. Gerald ta ei pa sirbi bo. Pastechi and More, pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno einan. E ta bon, hopi bon, e ta come bon. De truck riba Malecon Colo Berde tin e mihó variashon di pastechi y Johnny Cake nan cu ta keda prepara e momento ey bo dilanti. Nan ta di bra bra vrum vrum, ba pidié. Bra bra vrum vrum, bo ta kla. Pastechi cosno beef. Tin carni ham keshi. Pastechi carco, pastechi pisca, he e. Johnny Cake y seafood, Johnny Cake y carco, Johnny Cake cu rookworst. Nan ta di bra bra vrum vrum, ba pidié. Bra bra vrum vrum, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitar i ocho di mainta i riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi ku e gyros, shwarma i saté di shrimp. Number di telefòn, 795 28 99. Ya bo sa, ta pastechi and more! Nan ta di bra bra vrum vrum. Rocargo Logistic Services ta specialista den verhuizing, tanto pa paketá y descargá. Rocargo su personal ta atende bo carga na un manera personal y profesional. Tur siman container ta sali garantisa for di Merca y Hulanda directo pa Boneiru cu un tempo di transito minimo. Agente na Merca ta Amcar Freight. Y agente na Hulanda ta IFC International. Rocargo ta traha bo papel di duana rapido, atende pago di tur bo gastunan di ABV, flete y transporte. Rocargo ta brinda bo un servicio completo cu tur gastu ariba un factura, practico pa bo administracion y sin core core. Cu Rocargo importa bo carga ta facil y lihe. Nan ta situa na Calle Industria 12, telefon shete diesshete ochenta i nuebe bintidos, email info at rocargo dot com. Black Friday na Bonaire Superstore ta on Pa pueblo di Boneiru, pa grandi y hasta young Loco, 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 nan ta rey di descuento Tur bo deseonan di compra san tin por ciento Black Friday, day, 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 day Bonaire Superstore ta rey di descuento Black Friday, day, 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 day Na Bonaire Superstore bo ta sali contento. Black Friday di Bonaire Superstore dia 24 di november 2023, sinku or meinta te ku ocho or di anochi. Special riba airco, television, stof, paña, sapato, cortina y hopi mas. Casi tur cos tin por ciento riba dje. Pasa Bonaire Superstore caminda bou di un solo dak bo ta haya mucho mas hopi Black cos ku Friday hopi day cos. day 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 na Bonaire Superstore bo ta sali contento. Black Friday day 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 day. Awor konsulta online gratis pa esnan ku ta interesá pa chèk nan oura. 100% lo bo tin un bon resultado, manera, limpiesa na laman, suerte di amor, kore ku yalus envidia. Nos ta kibra tur tipo di trabou diabóliko. 24 ora lo bo por mira e resultado. Dòkter Sarai. E ta na Kòrsou, Boneiru, Aruba, Hulanda, Sint Maarten. Ya dos luna ku tabata bai kasi ku bo ta bisa no, bo no ta mira resultado pero poko poko pero sigur a duna resultado. E angelnan ku doktora Sarai tabata traha kuné ta magnifiko, nan a hasi un trabou maraviyoso ku awe mi tin mi kasá, mi mi papi, mi dushi, mi amor di mi bida bèk serka mi den mi brasanan, hopi felis, kontentu, agradesido mi ta na doktora Sarai i ku su angelnan. Ku a yuda mi asina bon ku mi a gana 10,000 florin na number ku mi por hasi tur lokualnan ku mi ta tin nesesidat di hasi. Un biaha mas, hopi danki na Sarai i su angelnan. Pa traha sita ku dòkter Sarai na Boneiru, yama 786 0959. Mi ta ripití, 786 0959. Mi ta on, mi ta bai vota. Riba djarason 22 di novèmber tin elekshon pa Tweede Kamer. Tweede Kamer ta representá abo tambe komo habitante di Boneiru. Dor di vota bo ta yuda determiná kua partido polítiko lo ta den Tweede Kamer pa e próksimo kuater aña. Bo tin 18 aña òf mas i bo tin nashonalidat hulandes? Bai vota! Kada voto ta konta! Mas informashon check rijksdienstcn.com slash elekshon pa Tweede Kamer. Di seis te ku 30 di novèmber bo por pasa angua kontra korona sin sita den bario. Pa mas informashon tokante orario i e lugá pa pasa angua, wak na www.bonairegov.com. Bo ta drumí na kama i no por sali pa pasa angua kontra korona? Yama e number gratis 0800 0800 pa traha un sita pa pasa angua na kas. Esaki ta un mensahe di Departamento di Salubridat Públiko. Ban tene Boneiru limpi, ban tene nos isla limpi limpi. E fuente sushi aki Selibon tin ke dominá. E ta hasi su parti hiba sushi landfill. Abo hasi di bo, sòru pa tur sushi ku bo tin. Bo benta o tira den ku. Beyesa di Boneiru ta su limpiesa. Kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importá si bo ta grandi o chikí, redusí, reusá i tambe resiklá. Awor ta ora di hasi bo kos, tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi, limpi limpi. Chip of swipe i djis dal bo smile. Pago safe ta importante. Chip of swipe tur montante. Chip of swipe i djis dal bo smile. E ta fácil, sigur i automático. Ora di paga por swipe pa mi ta safe. Mi ta chepe tur caminda. No tin no di cash, bo tin cu chepe. Chip of swipe i djis dal bo smile. Di MCB. Meinta media, atardi anochi, tur caminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru y Antia ta sostene e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi y chikitu, e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Isa buta. Oyentenan bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras Noticia pa djamars 14 di november. Awe nos tin bishita di personanan, delegacionnan di Global Entrepreneurs Week, Amelia e coordinador, pero nos tin tambe cu nos señor Os Eleonora y Dwight Isebia, cu ken nos ta bay conversa amenamente riba henter e siman aki. Mi ta laga. Bon tardi bon bini serka nos prome lugar. Danki bon tardi bon tardi. Aki rato mi ta bai diki mas den detaye ku boso a Amelia dies duna un introdukshon unda nos ta awe ku Global. Awe mainta nos a kaba di bai serka e studiantenan. Nan a gusta asina tantu ku nos a yega un par di minuut laat des despensá nos p'esei pero semper e ta dushi ora e hobennan ta pasa bon. Ok. Si, nan a gusta e informashon. Anto ayera la start toh? Ayera nos a start, si. Ok, anto kon a bai ayera? Ayera nos no a haña tur e bishitantenan ku nos ta ke, pero hopi lushi, hopi pregunta ku nos a lou bai bastante. Ok, men tabata, dus pa loke ta trata kontenido eksitoso. Eksitoso. Bon, e ora mi ta bai ku nos invitadonan. Mi dilanti, sintá. Os Eleonora, ken ta Os Eleonora? Bon, pa kuminsá kuné, semper ora mi ta na Boneiru ku lamentablemente mi no ta haña hopi chèns di bin Boneiru, pero ora ku mi ta na Boneiru mi ta bisa ku mi ta kasi boneriano, pa esunnan ku ta kòrda, pasobra mi a biba na Boneiru di tempu ku mi tin kuater aña te ku mi tin diesun aña. Bo ta boneriano. Mi ta boneriano, ta p'esei mi ta apunta nòchi pa. Nochi su yu tambe, pasobra nos ta den klas huntu ku eseinan na Papa Corné School aya. I bon, despues di esei mi tabata na Kòrsou, mi bai VWO na Kòrsou, mi a sali ku dieseis aña bai Merka. Anto ya, mas o menos mi a keda Merka for dje tempu ei. Mi a bai college einanan, mi a traha na Wall Street, despues hasi master's degree na Hulanda, na Erasmus. M'a bai Kòrsou bèk un ratu sí, un aña i mei, pero despues bolbe bai Merka atrobe, bolbe bai Europa. Mi tin trinta aña ta traha den den technology companies. Mi tin diesinku di e trinta aña ei mi ta traha over het algemeen komo ceo, sea turnaround òf starting new businesses etcetera. Mi tin mi propio kompania tambe. Anto, ya, dus como entrepreneur, como un serial entrepreneur, pero cu tambe tin corporate background y experiencia, semper mi ta purba, mi mi afan ta pa mi ta accesibel na e generacionnan nobo cu ta bin despues di mi, paso tempo cu ami ta. nan edat mi no ta tin un hende ku ta bin fo'i mesun kaminda ku ami ta bin, ku ta biba ayafó, ku ta hasi tur e konan ku segun mi ta asina great pero mi sa nada di dje. Mi mi por a puntra niun hende. Dia mi a bai Merka promé bia, dieseis aña, mi so a subi avion bai e skol un kaminda nunka mi yega i tende dje, nunka mi ta sa nada di dje, ta gewoon mi a bai. Mi ta aventuroso si i i danki Dios mi mi mayornan tambe ta aventuroso, bo no a sa, bo no a konosé nan. Pero bo sa mi no ta tin un referensha. Anto ami ke ta un referensha pa nos hobennan ku si nan tin pregunta nan ke sa nan ke un tiki un tip of algu mi ke yuda nan anto manera nos ta bisa pa nan por yega mas leu ku ami a yega. Hopi bon. Un un peculiar remarke mi no ta laga bai sin sin mi bis'é, dieseis aña bo di na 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 Merka? Trinta? Awor aki diesocho aña mi tin ta bek na Merka. Mi bai Merka prome bia na ochenta i shete. Ke men eigenlijk mi tin mas tantu aña ku mi a yega biba na Merka ku mi a yega biba na otro paisnan. Lo bo por ta dikon? Loke loke a hala mi atenshon ta biba tantu aña asina bo ta dominá Fluyentemente nos dushi idioma papiamento. No, no, dikon e tin un kambia? Mi no bisa, bo a bai den un lugar extraño kaminda bo ta tende hopi idioma strañero. No, pero wak. Por por influencia. Toevallig awor e ora mi ta na skol mi a bisa muchanan, wak, when I speak English I sound like an American. Si. Maar als ik Nederlands spreek dan zou je denken dat ik in Nederland woon, maar dat is ook niet het geval. Dus bo ta Pero también hablo multilingual. español todos los días porque yo tengo cofundadores de mi compañía que son latinos. Si. Así que Dus idioma ta un di e talentonan, manera nan ta bisa God given talents, ku nos tin aki riba e islanan aki, ku ta un ventaha grandisimo ora ku nos ke biaha, ora ku nos ke desaroyá negoshi, ora ku nos ke traha afó. E don di idioma ku nos tin akinan ta un bentaha grandisimo. I Un ta un kos, no, un ta manera kos ku bo tin ku studi'el, o toevallig Dwight a studia, mi ta linguista, pero asta si bo no studi'el, si bo djis usa e talento ei pa bo desaroyá bo abilidat den e idiomanan ei, e ta habri masha hopi porta. Korekto. No, p'esei el a hala mi atenshon hopi hopi mesora ku e fluyente. Bo ta pa kasualidat bo ta linguista. Bon, t'esei ta loke mi a bai studia na Hulanda ora mi a sali ku dieshete aña tin mi a bieu ku. Si? Aha. Si, t'esei ta loke mi a skohe pa hasi pasobra nan komo teenager mi ta tabata un aficionado di idioma. Mi ta riba mi mes mi a siña mi ocho idioma. Anto na na skol kaba mi ta tin e gradonan di mas alto pa tur idioma i esei a pusha bo di un sierto direkshon. Anto esei ta un fayo ku ti bia mi ke mustra studiantenan hobennan ku no ta pasobra bo ta bon den un kos esei ke men ku ta esei ta e e loke ta apropiado pa bo pa bo bai sigui mas leu den dje. Ke mi bai skohe pasobra mi ta ta bon den idioma. En m'a wordo pushá den direkshon bon, ya ta taalwetenschappen, Sí, bai studia linguistica, siensia. ya, tu bo ta mihó ku tu e gradonan ban di henter Kòrsou, etcetera, etcetera, pa tur e idiomanan. Anto m'a bai kuminsá ku esei. Anto m'a ripará ora mi ta na, bon, mi ta bai di un tema pa otro awor aki, ku ora mi tabata bezig ku ku mi major ingles, anto ku algemene taalwetenschap, mi e no ta ta manera ami Tabata pensa den estudio. Mi tabata pensa algo mas cientifico, ma bo sa mi ta tin un idea un tiki romantico di asunto di cuenta idioma. Anto ta pesey den mi di dos aña ta tin poco hoben di Corsou cu a bin studia fiscaal recht na Leiden. Anto mi a cuminsa ta bay cana cu nan bay colegio di esey tambe. Anto mi di bon esaki ta leuk, ta otro manera pa deal cu idioma. Kuenti ku filosofia di de hustisia, kon bo ta formulá kos, argumentashon, i bo tambe ta idioma. Mi a inskribí mi mes pa derecho tambe i asina mi a keda ku tur dos estudio. Despues mi a sigui mas tantu, mi a kaba mi kandidaat pa asuntunan di ingles i lingwistika, mi a sigui ku notarieel recht, despues mi a hasi un propedeuse psikologi tambe entre medio. Despues mi kier a studia mas kos pero mi no ta haña mi no haña permit nan ta ke pa inscribi mi mas den mas kos y mi a caba studia notariel mi haña un trabou ku nan a pidi mi pa traha pa e tempo pa Loyens ku ta de tax advisory services mañana mi ta bai hasi postdoctoral belastingrecht anto asina Mi a studia kende sin ku mi ta tin un intenshon fiho ta kiko mi ta keda bai studia paso. Loke bini den bo kaminda bo bai. Bo bai. Paso mi por a scoge ki mi kier a bay haci. Ma Mi a scoge Assyrische taal en letterkunde. Mi tata di ta ki bo ta haci ke koe? Pero bo sa esey ta un dje cosnan cu cu Dwight cu mi y tambe Dòkter Nicolaas mi ke mi ke mencionele tambe pasobra e ta te ayer anochi. Anthony. Si. Anto nos bo sa hopi di e mensahe cu nos ke purba trece na e hobennan ta cu bo tin cu scoge algo cu bo tin pasion p'e cu bo tin gana di haci di bo mes. No paso Skol a bisa bo, juffrouw a bisa bo, meneer a bisa bo, ken di of por ta hasta comunidad ta bisa. Awor di nos a papia cu un un hoben cu eigenlijk e gusta ban bisa marca, e gusta fashion, ke cosnan ey, pero ya e tin e tin un tiki casi bo por bisa berguensa di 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 bisa cu ta esey e ke haci. Anto esei ta e kos ku mi ta haña jammer. Nos mester duna nos hobennan e e libertat, e espasio pa nan eksplorá e kos ku nan mes ke. Anto foral den e mundu djawe, wak dia nos tur aki tabata chikitu, si bo ta na Boneiru kasi bo no sa nada ki ta pasando na Merka, na kiko, na tono, bo no ta. Awor aki si. I no solamente bo sa ki ta pasando, bo tin akseso na dje, bo tin akseso na e merkado ei tambe. Ke men di. Nos tin ku enkurashá nos muchanan pa nan usa e pensamentu entrepreneurial. Paso tin pensamentu entrepreneurial, anto djei tin ku bo ta bira entrepreneur bo mes. No nesesariamente bo tin ku bira entrepreneur, pero e pensamentu entrepreneurial ta ku bo ta independiente i bo ta sigui e vishon ku bo mes tin pa bo mes. Anto hopi bia Esei ta duna bo energia pa bo hasi dies bia mas tantu. Pasobra bo ta hasiendo e kos ku bo ke hasi, ku bo tin gana di hasi. Ora bo ta hasiendo un kos ku bo no tin gana di hasi no, energia ta kaba lié. I den e kuadro ei, laga nos bisa failure, frakaso ta masha chikí. No solamente esei, ami ami ta bisa un tiki otro, nos ta bisa un tiki otro. Nos ta bisa frakaso ta parti di e journey. Bo tin ku faya. Pasobra no ta eksistí ku tur kos ta bai bon. Anto esei hopi bia nos ta hasi fout. Toevallig nos a yega lat pasobra meinta mi ku Dwight tabata den un klas, anto nos a papia, anto tatin un studiante ku ku mester a dubleer. Anto e kos a hasi hopi emoshoná pasobra nos tabata papiando tokante ki bo tin gana di hasi. Anto e kier a splika ku ya su plan original A Por fracasá. mas. A kai den awa. Anto nos bisa no, nos ta bai bek e klas ei, paso nos kier a duna e mensahe, no na dje so, pero na henter su klas, ku e kos se yama un reto. Anto reto den bida ta parti di bida. Anto kada un reto ku bo pasa den dje, Ta siña bo, ta hasi bo mas fuerte, ta duna bo experiencia pa bo sigui. Un te cay, Bida un te un cay, caba. un te cay te meta. No. Cuanto bia bo ta lanta cana? Juist. Anto, anto mi sa cu den nos comunidad nos tin tendencia di trata hende cu tin un reto, nos ta usa e palabra fracaso. Nos ta usa e palabra como un definicion. Fracaso no ta un definicion, fracaso ta un accion. E ta un cos cu ta cuminsa y caba. Bida ta sigui. Dus e ta tin un reto, esey bida no caba, e tin tempo, e tin motivacion, e tin drive, e tin, e ta yong, e tin, e tin su su salu. Tur kos ta su dilanti ainda. Anto yori nos a duna e ehempelnan di kon nos a faya. Pa e pa tur hende sa ku e hecho ku mi ta pará dilanti klas en ke men ku ami faya. Ta eksitoso so. Ta eksitoso. Ta asina ku ta bai. Tin ora tin ora den den media den pelikula Hollywood vooral nan ta papia di bo sa e parti dushi so. No, no ta asina bida ta. Nos mester ta honesto. Anto yori si nos ta honesto yori e hoben tambe sa Ku oh, dus ora mi faya, bida un kaba. Mi por superá. Mas ya, korekto, esei ta importante. Por bisa algu ku ta yuda ke parti. Antes mi tabata bisa e hoben, bo wak un mucha, e ta siña bo eigenlijk kosnan di bida. E mucha ta kai, pero e ta bisa mi ta keda ei abou, e ta sapotea, en ora el a kaba sapotea, e ta bai test e mesun kos ku el a kaba frakasá den dje. Dus. Si e hoben of e mucha, e baby, keda sinta, e no ta desoreyá. No ta siña kana nunca. No. Dus Anto bo nos. bira experto den kaimentu tambe, no? Ok. Tambe, tambe ta un logro. Ya bo comprende tur kos. En tur kos di e mucha ta bai asina i te ora nan yega nuebe, ocho, nuebe aña ku nan ta bira hopi konsiente di nan mes, diripiente nan ke frakasá mas. Sí. Pero esei tabata normal pa nan. Pa bo por desaroyá. Sí, nan ta mira e fracaso como un sorto di e nan ta cuminsa menospreciá nan mes, nan bisa cu nos no conta. Sí, mester evita. Ta mes con ora bo bai judo, ta ki bo ta cuminsa cune? Eerste val, tweede val, derde val, siña cay. Dus bida ta vallen en opstaan. Anto ta p'esei di parachute no, ta pa bo bai abou mas fácil posibel, mas mihó posibel, pasobra nan a tene kuenta ku bo por kai. Si bo ta kere bo no por kai, e ora ei ya ta mihó bo no haña hala pa bo bira para bo la bai. Tòg mi ta bin bèk seki bo Dwight, e bo punta ken ta abo, mi punta ken bo ta. Bon, mi ta Dwight di Sevia. Si, korekto. Si, bon, mi background ta. Bon, mi ta hurista i entrepreneur, ke men den sentido un serial entrepreneur, ma ya yega di lanta diferente kompania òf kontribuí na lantamentu di organisashon i kompania. Mi a desaroyá basta konsepto tambe, konseptonan riba tereno di edukashon, mi ta desaroyá konseptonan pa seminario i kurso, mi ta akshonista Den algun un kompania expertise group e konsepto expertise group a desaroyá. Anto ta ofisina ku tin na Hulanda na Rotterdam, Den Haag i Amsterdam. M'a lanta kompanianan ku ta konosí na Kòrsou ketu bai pero ku mi mes no tempu biba den dje mas, kompanianan pa Kòrsou basta grandi. Ke ben esei tabata mi bida. Anto los di esei mi ta un afishonado te ainda di idioma ku pero den skibimentu mi ta skibi. Poema, reflekshonnan filosófiko den forma poétiko, letra. Esei ta un kos di chikí mi ta da. Bai di bo papa? Bon, mi tata tambe ta skibi hopi kos, pero riba otro tereno mi ta mas filosófiko hurídiko, pero tambe poétiko. Mi ta usa poesia hopi. Bo welo ta un boneriano. Sí, esei mi sa sigur. Den mi den mi charla tambe m'a kuminsá ku bisa ta un bèrgwensa ku mi tin mas di 30 aña sin a bin Boneiru. Pakiko? E teket tan ta karu. Ey, ma hinka un kos ey di entrepreneurship. No, pero un gat in de markt. Anto ora e kosnan ey. Pero en bèrdat mi ta e fam Isebia ta un fam boneriano. Nos ta meskla di indjan ku franses. Esei ta e parti di Isebia. Mi tin ku bisa un kos anochi, sorry ku mi ta interrumpí un ratu, pero mi tin ku bin bèk pasobra ayer anochi mi a papia ku un par di hende, anto mi a ripará ku eigenlijk mi tin ku hasi un klarashon. Wak, dia mi ta chikí, tur hende ta yama mi Michael. Michael Eleonora, ke mester tin hende ku ta tendiendo e programa aki ku ta pensa, bon, pero e mucha hòmber aki ta zona manera Oswin Eleonora, pasobra ta yui Oswin Eleonora ku Vivian Eleonora, Michael Eleonora mi ta yama na chikí, pero. Oswin ta atrapa e nan, pues nan ta kòrd'é na. Oswin tabata tin. Oswin ta tin, mi tata tin su mes kompania. Korekto, si. Celan. Celan, korekto. Anto despues, promé el a bin pa pa Radio Holland. Radio Despues Holland, e si. mes ta tin Celan. Si, si. Despues el a traha na Bopec tambe, Korekto, keseinan ke si, men di si, si. hopi tempu. El a traha ku Lans Radio, Si. ku Airport, Si, ku defuntu Nildo Douane, Roland, su, si. si. Anto mi abuelo ta da Richard. Isevia. Risha ato, no no, Risha. Ato mi wela ta da Shè. Shè, si. Shè. Ato mi tata ta Ricardo Isevia, ku ta Politico. Risha ta franses, Ricardo ta spañó. Si. El a e nomber di e tata. Un cruza. Nos amigo na punta da Koningsstraat. Eso ta e welo na mi. Ah, total, promé na Seru Otrobanda. Seru Otrobanda. Si, si, Seru Otrobanda. Sa, mi ta mucha dòmi mi ta. Bon, ya ta. Hopi hende di dòmi tin, no? Entonces bo bira bo ta bon amigo cu bo tio cu nos yama Borrel. Borrel, Borrel ta Hulanda. Na Hulanda, si, Borrel. Borrel Hulanda, Venchi. Venchi ta bin otro ora aki dai. Si, anto Venchi ta un tiki malo ora aki, e ta algun dia pasa mi a bishit'e, si. Anto George tambe. George ta bon bon di dje, tambe na Kòrsou. Anto mi tata, lastimamente, mi tio mayor, Guillermo, a fayesé. Correcto. Ke men ya, e famia a mengua. E nan bo mira Antillas kon chikito Antillas ta. Ah, no, pero Boneiru ku Kòrsou ta ruman, pero ya, ta lastima ku tin bia tin difikultat pa bula. Ora bosan ta kinan den kuadro di e siman di empresariado, bosan a skohe un tema spesial pa bo duna òf bo a dun'é for di punto di bista di bo eksperensia? For di punto di bista di experiencia, anto pa ami, mi ta bisa mi no un di e cosnan cu nos a papia over dje ta giving back. Anto pa ami giving back ta cu mi ta purba duna un man na e generacion cu ta bin mi tras. Ke men di mi afan ta pa nan tine un tiki mas facil cu ami ta tine na modo cu nan por yega mas leu cu mi. Manera mi a bisa. Unda baña nan? Ha, geheim van de chef. Geheim van de chef. pisca den riu. Pero e combinacion ta bon, eh? En ayera anochi cu Anthony tambe mi di, oh, ta ken por a pensa cu e drilling ey lo a cera No, asina. y vooral cu bo a bo a enfoca e biaha aki pa e local y mustrando cu cuan con leu nos hende local nan mester yega. Hopi biaha nos mester balota. Bon, nos Anto mi ta bisa bo ami local mes mes. Ke men mi ta bisa nan mi ta cana di mi cas, bon no a sa caminda nos casa ta berde dak plat ey cana bay school na Papa Cornes. Mi ta hunga baseball na Noord Allee den Malta Amstel. Ma mi a siña hunga badminton cerca Duduy na na Jeugdhuis Jong Bonaire tempo na aya. El a gana mi banda si eso ami. Deporte bo ta. Anto e parti di Boneiru. Ami cu Robby Robby Sasbach nos ta bay pisca riba e wafnan di web. Horta pasobra eigenlijk no tin mag pero nos a slip bay horta shot bay bay pisca riba waf di web. Ki si si bo bai bo bai bek bo sa bo ta abo ta berdad bo ta bisa bo ta tambe mi ta mi ke nos papia habri ku otro. Bo ta sali fe Boneiru ku dieseis aña ku ki vision? Bo sa studia bira un ingeniero? Ta pret bo sa mi a papia ku e studiantenan over diesei pasobra ta esei mi kier a duna nan e ehèmpel ku mi ta meko ku nan ku mi nan por yega kaminda mi a yega i mas leu. Dia m'a sali promé promé fe Boneiru m'a bisa mi mama pasobra e tempu ei bon nochi sa bon so nochi ta politico tambe e tempu ei bo por tabata politico na Boneiru y bo por a drenta eilandsraad of bo por a bai bira parti di gobierno central di Antillas dus anto e tempu ei ta tin e ehempel Caminda m'a mira cu Miguel Pourier, Boneriano, ta bira premier. Dus e tempo ey m'a pensa, E bo role model. Esey mi ke bay haci. Bo mene, paso y mi kier a cambia cos. Mi ta corda hasta dia mi ta chiki, eynan bo ta sa con bieu mi ta, cu un ta Boneiru no ta tin bandera ainda. No. Sa cu nos ta corda, bon di mes nos ta corda, nos ta mas bieu cu mi, pero, pero ta tin un contest. Correcto, pa. Pa diseña bandera di Boneiru. M'a diseñá hinka mi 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 te ainda mi ta kòrd'é. Ta un bandera full bèrdè ku un un strea di kuater punta blanku. Anto mi ta tin tur e splikashon di dikon e bèrdè, dikon e blanku, dikon e kuater puntanan, ku kiko kiko, tur e konai. Dus dus bo sa pa ami ta ta ora m'a sali mi kier a hasi esei, m'a studia politikologia tambe, ke mi bachelors ta den political science. Pero m'a hasi un internship tambe. Anto mi internship, mi a hasi un internship na Banko Sentral di Antillas e tempi, anto laga nan leen mi uit traha ku sindikalismo na Kòrsou. Den e temporada di añanan nobenta, nobenta, Ku tabata un aña hopi turbulento den sindikalismo na Antillas, pasobra e tempu e dòk a split nèt. Anto esei a kibra Katmu, ku e tempu tabata e e vakbond di mas grandi di Kòrsou. Anto eigenlik sindikalismo a kambia na Antillas einan. Anto e aña ei ta e aña ku mi tabata hasi e internship. Anto despues di e internship ei mi a disidí mi ta hasi mi ta mi ke drenta politika nunka mas. Ki ki motibu? Shushi? Pasobra lokual m'a mira tras di kortina mi no por a biba kuné. Pero mi siente duda kita shushi, falsedad, Brutus Brutus ku hinka hinkamente kuchu den lombe otro saka pia. Wak, eseinan ta eksistí in all walks of life, pero mi ta kere komo mucha. Dwight a bisa wor ke ta tin un idea mas romántico tocante studia lenguahe, right? Ami ta tin un idea romántico tocante lider di pais, cu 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 bo ta bo ta duna tur cos, cu nada no por bin prome cu bienestar di comunidad. Anto un ta esey ma experiencia. Anto esey a pone cu eri ma bisa no mi mi Anto eri awor aki como entrepreneur mi pensamento ta pa ami mes, mi commitment ta cu en bes di purba yuda un comunidad den su totalidad cu hopi bia ta hopi dificil, si cada un bia mi por touch uno esun ey ta multiply. Pasobra e tin hende ku ta wak e. Dus por ehèmpel, mi ta masha orguyoso di un mucha hòmber hóben inkreibel yu Kòrsou ku a lanta i awor aki ta CEO di di Fuego Esports di Kòrsou. Si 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 tin hende, si tin vooral hoben ku ta skuchando ku no sa kiko ta Fuego Esports, please google e. Fuego Esports ta e promé professional gaming team di Caribe. El a wòrdu lantá dor di un mucha hòmber yu Kòrsou tempu ku el a lant'é apenas e ta tin bintiun aña. I e ta masha eksitoso mes. Mientras tanto nan tin kuater team den e organisashon. Aña pasá el a bai Colombia, el a lanta Fuego Colombia, awor aki nan ta e team di mas eksitoso di Colombia. Pero ki sort di sport nan ta? E-gaming, ke mende nan ta hunga video game pero profeshonal. Oké. Pa plaka. Pa plaka, oké. Si, ke mende ta un karera. Oké, oké. Right? I e mucha homber aki e ta profeshonal den e kos ei, e ta masha bon mes den dje i lokual mi ta purba yud'é kuné ta, manera mi ta bisa, tips. Kiko ta e kosnan, kiko ta e valkuilennan, kiko ta e e e e retonan, kiko ta e kosnan ku bo tin ku hasi, kon bo ta, manera nan ta bisa, raise capital, kon bo ta haña kapital pa bo start, kon bo ta, kon bo tin ku hasi bo budget. Tempu ku mi a kuminsá traha kuné, e tabata, manera nan ta bisa, bèrdè bèrdè ainda. Awor aki, ègt mi ta bisa, i i Jeff sa, toevallig mi ta bai top'é na Kòrsou promé mi bai bèk. Jeff ta un profesional, ondertussen e mes ta duna gastcollege na na una ke kosnan ei, awor ke bo wak kon e ta presenta ke esei ta increibel. E e. Un di e puntonan ku hopi hende tabata ilustrá aki na na Boneiru, mi ta kohe Boneiru rato sta aki nos ta awor aki, ta loke bo a kabia awor e usa e posibilidat di tin kapital. Tin ainda e persepshon ku nos institutonan finansiero no ta konfia nos hendenan. Wak, tin. Dos kos ku mi por bisa tokante esei. Pa kuminsá kuné, instituto finansiero, ora nos bisa instituto finansiero, nos ke men banko. Nos bisa e manera, nos ta bisa den boka e pueblo. Banko no ta supos di fia entrepreneurs sèn. E koi ta gewoon, laga nos ta duidelijk. Esei un ta na Boneiru so, un ta na Kòrsou so, mi ta biba na Merka, mi tin diesocho aña ta biba na Merka awor aki, m'a biba i traha na Hulanda, na Dinamarka, m'a hasi negoshi na mas ku kuarenta diferente pais, niun banko na niun pais no ta fia entrepreneurs sèn. Ta p'esei ta eksistí Silicon Valley. Ya, Silicon Valley tin venture capitalists. Ki venture capitalists ta hasi? Nan ta hinka loke hulandes ta yama risicokapital. They take risk. Nan ta gaat ervan uit ku ora nan na bo 100.000 dòler, bo ta bai pèrdí ful. Banko no tin mag di hasi koi. E den e charter di un banko, den lei, tin pará, un banko no tin mag di hasi koi. Dikon nan no tin mag di hasié? Pasobra banko no tin sèn. Banko tin bo sèn. E ta beheer. Dus e no por kohe bo sèn duna un otro hende anto pèrdé ful. Bo komprendé? Ke men ta p'esei un banko no ta traha. En e struktura di un banko no ta asina ku e e ta suppose di Bo ta finasia. bisa bo ta persepshon. Sí. Pasobra bo bo ta mira ke ta mi ta bay bisa rasa, pero bo ta mira un otro hende ta bin djafó, dus e lokal ta bisa si pero ate otro hende mes ku a kumi No, pero si hopi mi bia si el a hesé no, bo bo sa sa bo sa unda bo sa unda e koi ta ta bin, e tin di haber si ku historia kolonial i i historia di Di, ban bisa, onderdrukking, pero na un otro manera. E ta funciona asina aki, hende ku ta bin djafo'i, e ta bin akinan, pero e tin un kas, kaminda el a bin fedje. Right? Ora ke fia sèn fedje banko akinan. E ta hipoteká e kas. E ta hipoteká e kas ke tin e banda. Òf e tin un kuenta ayanan kaminda e tin sèn di spaar. Right? Na Merka. Wak, ora mi tabata na Antias mes, nunka mi no a siña e koki. Na Merka mi a bin siña e koki. Anto ora mi ta wak ku e ta e ta apliká na Antias tambe, na Boneiru tambe. Si bo lanta den un famia ku semper ta tin propiedat, tereno, kas, edifisio, abo por ta bisa ñetu tuma ñetu. Bo a hasi nada nunka. Bo ke bira entrepreneur. Ora bo bai banko. Un ta bo banco ta wak. E fam ku mi ta bini dje. Banco ta wak bo fam pasobra bo tin tereno, bo tin kas, bo tin, bo tin, bo komprende? Anto e ta pidi bo, ey, laga un di bo famianan firma ku e ta garantisa. Asina ku e ta bai. Dus, ta bèrdat ku e, it's not a level playing field. Esei ta bèrdat. Pero e, e loke ku no ta level no ta loke nos ta kere. Pasobra no ta asina ku e banko ta tumando un risiko dor di fia e hende esei. Lokual nos no sa ta, nos no sa ta kiko e ta usando Komo kolateral. Juist. Bo komprende? Oke. Awor, e pida ku ta bisa ta korekto. Awor, biniendo bek riba dje, e entrepreneur ei, kon e ta siña na Silicon Valley? Ya, awor ta e grande punto. No ta kinan so tin e problema, na Hulanda i na Merka ta tur kaminda tin problema pa bo finansha un idea. Ata e ora bo mester tin hende ku ta konfia e idea i konfia bo persona. Dos kos. E idea ta bon, anto bo idea por ta bon. Awor e punto dos, ta ken hende na kita, anto e por hasié, mi por konfi'é, etcetera. Ata e ora bo por haña bo ku fondonan ku ta dispuesto Pa tuma e riesgo. Anto p'esei mester tin instrumentnan spesífiko pa por fasilitá finansiamentu di idea nobo. Anto na Kòrsou i mi ta kere Boneiru i tur e islanan di Karibe aki no tin sufisiente instrumento pa finansiá kos nobo òf ta riba eskala chikitu. Mi ke mi ke elaborá un tiki riba e kos, pasobra e tin diferente dimenshon den dje. Pasobra mi ta bisa bo, bo ta haña hopi kampaña, por ehèmpel, ki un ofisina di turismo ta bisa bo bin ku idea inovativo riba nos tereno di turismo. Mi ta pensa, mi ta pensa, ok, mi a haña un idea. Mi a keda kuné. E ta duna mi 10,000 dòler komo premio, pero kon mi ta sigui desaroy'é? Mi tin fondo pa desaroy'é. Sí, pero. Koriendo riesgo ku ora mi a eksponé mi idea, yo Of John Brutsenson ta kohe mi idea bai kuné. Wak, E si tin ta e si ta exploté Sí. to the to the Wak, tin max. tin tin hopi kos ku nos a menshoná, anto mi ke tuma tempu pa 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 deconstruct nan tur, paso tin hopi dimenshon den e koki. Anto tin par di nan ku ta ku ta reto real, tin par di nan ku ta reto ku ta den nos kabes, Ficticio, si. ya. Laga nos kuminsá ku en bèrdat tur kaminda tin difikultat pa bo haña kapital pa pa finansiá un idea. Asta na Merka ta asina ku ta p'esei ta eksistí loke nan ta yama business angels. Business angels simplemente ta un hende ku en ta un banko, en ta un VC, en ta nada, gewoon e tin un poko plaka anto e ta dispuesto na duna bo un tiki di dje pa bo finansiá bo idea anto Abo ta dun'é rei un pida, un porsentahe chikitu di e kos. Right? Esei ta un business angel. E ta riesga su plaka individual. Despues di e periodo di business angel ta bin e venture capitalistnan ku ta hinka por ta 10,000, 100,000 den dje, etcetera, etcetera. Ya? Esei ta number un. Esei ta eksistí tur kaminda. E kompania ku mi ta draai awor aki. Ya, nan promé tres mion dòler ku nan a a rekaudá pa nan kuminsá e negoshi basta aña pasá, tur ta business angel. E average check tabata 25,000 dòler. Right? So, un ta, nos no ta úniko òf straño òf malu akinan, ta tur kaminda. Loke nos mester ta. Nos mester tin mas hende ku si a logra kaba ku ta dispuesto na bisa bo sa, di e plaka ku mi tin wardá mi ta dispuesto na riesga tantu pa yuda un empresario nobo. Anto mi sa ku kisas mi ta pèrdé, pero mi ta dispuesto na riesg'é paso pa kada un ku logra mi ta motivá dies mas. Right? Anto esei ta loke bo ke. Awor mi ke bin bèk tòg si tambe. Paso mi tambe ta topa, tin ora mi ta topa un mucha yòn o ken ke ku ta bisa, sí, mi tin un idea ki kiko, ok, mas o ménos ki bo ke hasi, tòg no bolbe, kuantu, kuantu e, kuantu sèn idea ta tuma? Bon, mi mester 250,000 dòler òf, òf mi mester mei miyon florin pa mi wak. Ni maske unda bo ta biba, niun hende ta gewoon duna bo mei miyon florin. Mi ta bai asina. Mi ta bole, ami ta gusta usa ehèmpel real paso eur e hende por bai check. Ya? Pa nos no ta papia den manera ta bisa teoria. Jeff Macoloni ta e mucha hòmber ku mi ta papia di dje di Fuego Esports. Esei, nogmaals, mucha yòngen ku ta usa gaming ku tur e kone bosan por bai wak e online. Fuego Esports ta real. It's real. Jeff Macoloni di e promé bia ku el a bin papia ku mi, Jeff Macoloni un ta tin un depchi den su saku en ta tin ni rijbewijs. Kie ta tin? Jeff Macoloni ta e prome professional gamer di henter Caribe. El a bai un competencia na Mexico, el a gana e competencia, el a usa e cen cu el a gana, e dia el a wak con e team na Mexico ta funciona, el a haña cu e mes por haci'e mas miho. Entonces el a, e cen cu el a gana, el a us'e pa e start su mes team. Nan ta bayendo bon, el a bira malu. El a haña un malesa ku gamers ta haña tin ora den nan wowo, kaminda nan bo ta haña vertigo, pasobra bo ta wak televishon muchu hopi. El a bira malu, mester a bai Colombia, pèrdè tur esei. Dia el a bin serka mi, ta dia el a kaba di rekuperá, despues bin bèk for Colombia. Niun sèn, niun nada. Ora el a sinta serka mi, el a konta mi su background, mi di ku ne, ki bo ke hasi? E di mi ke start mi mes team. Mi di kuné dikon? E di ku mi pasó m'a wak e mexicano a hasi fout anto ora m'a bira malu ku e team a kai den otro m'a ripará ta dikon. Mi awor mi sa kon mi tin ku hasié. Mi di kuné ok nos por traha. Pasobra he's learning, he's he's applying what he learned. E no a mira e feit ku el a pèrdè tur kos komo Hesus ta kla. No, el a bisa, ok, m'a siña dia m'a bai Mexico, m'a wak ki nan ta hasi, m'a hasi esei mihó, awor ki m'a hasi di mi, m'a bira malu, e tin m'a kai den otro. Ok, esei ke men di ku awor ora mi lanta un team, mi ke un manager p'e team, mi ke kiko kiko, anto eri ami ta CEO, anto eri pa si mi no t'ei kiko ta drai kiko tòna bolbe. That's entrepreneurship. Jeff a kuminsá ku sero. Sero sèn. Fuego su promé budget tabata apénas 100.000 dòler. Nos mester a kana na Kòrsou. Amo a yama un par di hende p'e haña meeting. Ora el a bisa mi, No, bai meeting, ban presentá huntu ku mi. No, mi no sa nada di gaming. Si e hende no por konfia den abo Ku abo por ehekutá e plan, e no ta bai duna abo e sèn nunka den su bida. El a logra haña e sèn. Anto ora el a haña e sèn, ku el a bringa, traha duru ki, nan a logra. Aña pasá, su tim a bai mundial final di gaming. Right? Na augustus aña pasá e kier a start na Colombia. Nos a bole hasi fundraising, ta plan, traha e presentashon, hasi tur kos. Bole raise capital. Awor aki nan ta e number one esports team di Colombia. Un mucha yòn di 26 aña di Kòrsou ta na Colombia te tin e organisashon di esports mas grandi. Te ainda e no a raise a million dollars. Dus, dikon mi ta bisa e parti aki? Mi ta bisa e parti aki pasobra tin ora nos ta bisa e historia den otro bruá, anto pa nos por mustra dede, right? Dus, mi ke rekonosé ku bèrdat tin un difikultat den haña kapital pa bo idea, pero na mes momento tambe mi ke pa kada un entrepreneur ta honesto ku su mes, anto bo por yega serka mi, Bo no tin sèn, bo no tin tereno, bo no bo no ta un arkitekto, bo no sa nada di kiko pero bo ta bisa mi, mi idea ta ku mi ke un hotel. Anto ya, mi mester shete miyon dòler pa mi traha e hotel. A base di kiko? No solamente ami, ken ku ta na mundu tin ku duna bo e shete miyon ei pa bo traha e hotel ei. Bo komprende ke men di entrepreneurship no ta solamente un idea, entrepreneurship ta Ku ba hasi bo research, ba hasi bo mes a hinka tur loke abo por hinka den pa bo por tin e konosementu, e ekspertise i un tiki track record pa bo por bisa mi ku mi sa ku e bia aki. En todo kaso mi ta bai hasi e mesun fayo ku mi a hasi bia pasá. Jeff no ta tin sèn, pero e ta tin konosementu, e ta tin ekspertise, e ta tin rekonosementu internashonal. Dus. E ta tin algu p'e para riba dje bisa mi no tin e sèn pero mi tin e konosementu, mi tin e ekspertise, mi tin rekonosementu, mi tin un brand. Ok. Awor si mi ku e edukashon, Dwight, kon lihé nos sistema edukashonal ta krea oportunidat pa lòs e potensia entrepreneur den nos sistema ke ta bai edukashonal ta ami ta yama trapa pa chesa Amsterdam of chesa trapa pa Rotterdam of chesa. Pero e punto ta no den un punto aki mi ta ripara ku nos kultura ke men di Kòrsou, Boneiru, ta hopi influenshá dor di e sistema hulandes. Hulandes su sosiedat ta basá riba e idea di maakbaarheid. Voorspelbaarheid, zekerheid. Nan ta stima siguridat. Anto dor di esei, komo nos ta wòrdu influensiá dor di e sistema ei, e nan di Boneiru, di Kòrsou i Aruba tambe stima siguridat. Tur komo esei ta di dèk. Keme e sistema di edukashon no ta dirigí pa eduká hende ku ta bai bira negoshante, empresario, entrepreneur. No. E no ta dirigí pa esei. E ta dirigí pa laga hende traha nan pan di kada dia, sòru pa gobièrnu haña belasting, ku bo gobièrnu por kobra pa tantu loonheffing, etsetera, etsetera. Posibel e edukashon ta dirigí pa esei. Mi ta ripará esei den bida diario tambe, tantu na Hulanda komo na Kòrsou. Ora nan tende. ku mi ta un persona ku ta a tuma riesgo henter su bida i ku e asuntu di penshon ku por ta lo e no ta di dèk outomátikamente manera nan a kustumá kuné ta Hesus ei! Ta un ta un espanto grandi. Esei ta nos kultura. E kultura no ta dirigí riba ku hende bai wak ta kon kos ta para, mi ta bai pa idea ku nos ta wak kon Mi ta eens ku bo, pero awor awor un ta un ta tempu si nos ke Construi un comunidad fuerte. Awor pa tercer punto no, no ta tur cos ta maakbaar. Un ta tur cos bo por traha, construye en ke den otro. Naturalmente bo mester habri caminda si den educacion, haci hendenan consciente cu tin otro camindanan tambe cu bo por cana. A comprende. Esey si. A mi sendo oyente na liña. Oyente bo ta na liña. Hallo, bo tardi, bo tardi na bo invitadonan den programa awe. Ta hopi un programa hopi informativo dor di e informacion cu e hendenan presente den studio ta duna. E ta yuda pa alimenta e mente di e hendenan aki na Boneiru pasobra e informacionnan ta informacionnan pa bisa al caso. Ku tin su parti di desaroyo den dje pa e nos aki of pa e hendenan tambe ku por siña algu for di dje. Pero a lokual ku mi ta tende hopi pida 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 tema, pero e kos mas e ku mi a toka mas tantu dor ku ami ta sigui politika for di chikitu, anto dor ku e tema di politika bin ku e meneer a bisa ya e no ke bai den politika. Lokual ku ami a eksperensia te ainda e ta un realidat na mundu aki. Ku polítika ta un sistema, ata e sistema ta pa dividí pueblo. Anto ora ku bo dividí pueblo via un mentalidat, pasobra polítika tin diferente tipo di influensia, tur hende sa kon e sistema ta bai ku partido polítiko, ku lider, ideologia, esei ta dividí. Bo rabia boy, no, e programa ta bai over di polítika, ta bai over di empresari, empresa. Un rabia. Sí, sí, awor, sí, sí, no ta problema. Awor, ta pasá ta bisa ta ku e e konstrukshon di un sosiedat ta mas bien pa lokual ku nan ta papia over dje pa bira un empresario. Korekto, sí. Empresario ta mas den e forma pa konstruí un pais pasobra empresario ta varia tur tipo di nesesidat ku un hende tin. Empresario ta empresario, e por ta kimadó di karbon, e por ta lokual, pero E nesesidat ku un hende tin, hende ta hasi uso for di dje, anto ya, awendia nos ta hasié den un sistema komersial pa interkambio di sèn. Oke. Un bon programa, pasa un felis dia, éksito na bo evitalnan. Tòg mi ke bin bèk pa e e Global Entrepreneurs Week no ta bai pèrdí den e sentido, no e nada ta bai pèrdí, pero ta meskos ku nos a evitá di hinka nos, kon ta bisa, herensia, historia kultural den enseñansa. Asi nos nos mente no ta haña chèns di sa ken nos ta. N ta ora pa bisa tende e mester ta parti di bo kuríkulo na Merka. Wak. Bo tin rason. Na Hulanda mi tin ku siña e bicycle tin bèl, tin tin kadena asina. Na Hulanda Nos ta influenshá dor e sistema ei. Lanta bo bo ta siña. Pero pero wak, anto manera bo a bisa ami a disidí ku mi no ta envolví mi mes ku polítika mas. No, no, besi, oké. Dus dus. Pero. Mi, mi, ami no ta, mi no ta purbando mas pa ban bisa haci e cambio riba nivel macro direct. Ok. Cambia curriculum, kesina. Paso tin asina tanto proceso cu kico cu torna cu ta bay Bo ta den keda semper, cla. bo ta keda cla. Pero ta p'esey mes mi ta sostene un Global Anto bo ta bay Entrepreneurship un, Week. un, un. Dicon? Paso Global Entrepreneurship Week kico ta haci? Bo ta planta simia. Ok. Bo tin cu planta simia, e simia ta crece. Right? Dus. Ami por ehempel ayer anochi awor bo ta puntra Amelia con e anochi bai ayera ami a haña un un succes dicon mi no ta worry ken no a bin e hendenan cu a bin tabata engage nan nos ta nos tabata den un dialogo unda tin tiramento di speech ta tin combersacion hendenan tabata motiva nos a papia cu e studiantenan awe unda tin nos no bai tira speech nos no presenta na nan nos a Combersa cu nan. Nan tabata engaged. Inspira hende. Inspira. Anto di si nos inspira, cada un cu inspira ta influencia dies mas. Anto di nos ta bay tiki tiki. Nos ta planta e simianan. Politica haci loke nan ke. Oyente bo ta lia. Nochi, na bo invitadonan un bon tardi. E ta berdad locual cu e meneer ta bisa. Ku aki nan tia nos ta multipo lenguahe ku nos por yuda nos grupo na hopi kos. Pa motibu un kos sí, ku nos tin hopi miedu, meneer, hopi, hopi miedu. Nos tin miedu di representá. Nos por hasi kos, tin sí ku no por, pero nos por. Manera diesshete aña largu e meneer ku ta sintá einan e ta siña nos, mustra nos. E meneer a yega i duna mi un karta pa mi bai presentá dilanti di Antia Hulandes. Kos serio, ami a spanta, ami di mi no por, pero e di mester amo bo mester, el a pone pia abou. E di bo mester bai hasié. Mi bai, mi a logra. Mi a logra. Anto meneer sa kiko ta pasa aki na Boneiru no? E kompanianan mas grandi ta abusá di e kompanianan mas chikitu. Pasobra kiko ta pasa ku tin un preis, si ku tin un preis ku mi ta koba pa ochenta dòler pa metro kúbiko, E kompania ta bin bah'é na 70. Ate kosi ta duru. Ami ke tende di meneer kon nos por e pobre hòmber chikitonan por hasi pa nan por bringa e grandinan. Pasobra e kos aki ta insoportabel. Anto kasi bo bisa e ta pèrdí. Pero ta pa motibu ke si tin sèn anto e ta hasi e tipi kosnan. Es desir e ta kibra. E e e negoshi di e e homber chikitu. Ja. Mi tin un contesta riba esai. Un competencia Sí, wak, te ta ta un competencia cu no ta honesto y husto y transparente. Esey ta algo cu atrobe na un nivel empresarial, wak, mi mi ke ta honesto tambe cu mi ta un entrepreneur, mi ta un entrepreneur extremo. Ke mi ta un entrepreneur den tech companies, den kosnan, den kosnan manera nos ta bisa intangibel. A Tecnologia bo por koe tene kasi, bo por koe tene e telefòn, pero e telefòn ta e tecnologia, e tecnologia ta paden. Right? Dus loke ami ta traha den un un ta pa loko asina bo por bin bin baha prijs kiko tono paso ta bai pa e tecnologia ku ta paden i pa e kalidat di dje. Awo, mi mi kier a bisa un par di kos den den loke meneer a bisa awor ei. E pida di kon nos ta nos ta sòrg pa kompania grandi stòp di eksploitá kompania chikitu wak mi ke bisa e problema ta eksistí na tur kaminda na mundu tur pais ku mi a traha na dje ke men un dje kosnan ku mi ke purba hasi semper ta ku mi ke bisa we're not weird nos no ta straño nos no ta úniko no ta na Boneiru so kon e ta sosodé ta tur kaminda anto eseinan ta e tipi kosnan ku gobièrnu tin ku vigilá p'e paso esei ta un kos ku e e empresario mes Un por bringa e koe. E kos ei ta gobierno, esei ta un kos ku bo por bai, si, bo mester bai bo bo departamento di ekonomia bisa tende, bo sa mester tin un overzicht riba e merkado, bo tin ku wak ora ku un grandi ta bin, anto undercut tur e chikitunan, anto ora e chikitunan sera e ta subi prijs bek. Right? Ke men di eseinan ta ta unfair competition, e tipo di kos ei tin tin lei pa nan na paisnan manera Hulanda, na Merka, keseinan. Bo komprende? Anto i tambe bo por bai wes mas fácil, e ta kosta bo 10,000 pa bo demandá nan, etcetera. Ke men bo tin tin sierto kos ku bo tin ku hasi riba un nivel di maneho pa unu krea transparensia i i fairness den e merkado i dos hasi hustisia mas aksesibel pasobra un dje kosnan tambe ku tin ora e kompania grandinan ta konta kuné ta ku komo Empresariado chikí, bo no tin sufisiente rekurso pa bo demandá mi, ke men mi ta hasié numa. Ke men eseinan tambe ta Esei ta parti, un bon bon esei ta idea. maneho. Bamentu di griffirechten met Sí, die bijkomst sí, compania chikí. sigur. Oyente bo ta dia. Nochi bon tardi, Eber Zaragoza. Bon tardi ku bo invitadonan. Ami tin un pregunta masha chikitu mes pa e entrepreneurship aki, pasobra ku mi ta gosa un mundu kon Sali fe den bientu, sali fe den bientu tiki. Ok, si. Dal bai. Mi ta mi ta keda straño kon ta stimulá hóbennan pa entrepreneurship, pa pa kuminsá ku negoshi, ku kiko, pero e mesun grupo aki mi ta haña ku nan pasobra banko no ta fia e hendenan sèn, paso bon tin fondo, bo bo bon tin famia ku plaka, anto e ora dikon e grupo di entrepreneurship aki mes no ta lanta un sistema ku nan ta train e muchanan, nan ta enkurashá e muchanan, pero nan mes tambe por fia e muchanan. pa nan kuminsá ku negoshi ku bai dilanti. Pasobra mi ta haña ku bo ta bo ta steun mi, bo ta bo ta bisa mi kiko mi tin ku hasi tur kos. Awor mi tin un bon plan, mi tin tur mi kos, pero awor mi no tin sèn pa mi a start te ke men mi a keda mesun leu. Dor ta esei mi ke sa di nan, si lo no ta bon pa nan mes ku ta bin ku e wega entrepreneurship aki ku por bin ku un sistema ku nan tambe tin, mi no sa kon mi por yam'é, pero kestion manera un banko di fiansa spesial. Juist, un kos ku nan mes ku ta train e muchanan, enkurashá nan, nan mes tambe por yuda nan anto guia nan. Pasa un felis tardi. Mi ta kontestá esei. Na 2017, 2018, 2019 nos a yega di hasi esei. Nos ta tin un car wash ku nos a lanta. Nos tin 21 hóben den dje. Nos a haña funding di un di e ya empresarionan grandi en e ora ei nos haña un hende pa train e hóbennan kon ta laba un outo. Dus bo por laba e outo na un sistema gewoon e pafó e paden lié pero bo por hasi detailing tambe. Esei a sosodé. Nan a haña e produktonan, splikashon ki produkto por usa, etc. Kon ta negoshá ku bo klientenan despues. E ora ei nos a bisa nos ta grupeer nan den tres. Dikon nos a hasi e tres? Un ta bira e direkteur, un ta bira e sekretario, e otro t'e penningmeester. Pero alabes nan tres tin ku bai laba tambe. Dus e ora ei bo tambe ta traha. Dus e ora ei ora bo tin bo kompania bo tin un idea kiko tur hende ta pasa den un tiki. Nan ta negoshá ku nan famia pa bin laba outo, nan tin ku traha poster, nan a zòrg pa tin un nòmber. Traha un ya un logo, zorg pa un tiki parti bo poster den bo bario etc. En e ora ei nos a hasi e proyecto tres luna. Dus cada bia bo puesto of bo funcion ta cambia. Dus e ora ei Dwight abo ta e directeur. Os ta e secretaria, secretario, aki ta penningmeester en e ora ei directeur en e ta sigui ruleer. Bo siña tur e rolnan. Si. Ora bo laba, te directeur ta negosha. E penningmeester ta warda e sèn en e secretario bisa, ey, ta tantu hende nos a laba awe, dus tantu sèn tin. Na bai fictief Kamer van Koophandel, nos a habrié tambe na liceo, dus na skol. Nos a invita e stakeholdersnan, laga nan papia un tiki, bisa boso ki nan ta verwagt di siña. En e ora ei nan a cuminsa traha. Na final di tres luna nos a duna nan un certificado, pero ya nan sa con ta habri nan cuenta, nan sa un tiki tambe di Kon ta bai om ku belasting, kon ta maneha bo sèn, etc. Dus e ta algu ku nos tin kustumber di hasi, e ta parti di lokual ku nos ta hasi komo fundashon. Dus e ora ei pa bo pick it up bek, nos a warda covid pasa en e ora ei nos mester kuminsá pidi funding p'e. Dus nos tin algun otro kosnan ku nos ta hasi. Un proyekto ku ta kanando. Sí. Dus e ta algu. Un bon pregunta en algu ku nos tin kustumber di hasi. Oyente bo ta liña. Oyente bo ta liña. Lo bai? Bon tardi. Ya, papia bo. Skuchando e programa, e programa ta un bon programa. E menernan ta trese hopi bon punto dilanti, kosnan ku ta realidat. Pasobra si nos mira nos kultura, ta kultura di miedu. Hopi hende den nos komunidat ku tin sierto talentonan, pero nan tin miedu di tuma inisiativa, lanta un negoshi òf hasi kos pa nan mes. Pero mi kere ku e un motibu tambe ta ku nos sistema ta di kibra hende. Manera mi nena a bisa, bo ta kai, pero bo ta bole lanta. Bo por bole kai, bo bole lanta. Anto hopi di nos tin miedu di esei. Ora ku bo faya un biaha, anto bo a keda ku un miedu, bo a keda ku un sierto duda i bo a keda ku e stèmpel Ku hende na keda bisa, Amo, bo ta mira bas tal ko ba faya, bas kiko ba faya. E kos ta un kos ku a kibra nos hendenan den e komunidat aki. Pero di otro banda tambe mi ta kere ku mester tin instanshanan ku ta empuhá, pasobra ami mes tin un kompania chikitu di mi mes, pero mi tambe pasa den sierto kosnan ke men di motibu di instanshanan finansiero, e manera ku nan ta handle ku e finansiamentu. pa ku e e empresario chikí ku nan no ta dun'é e e posibilidat ku e por krese ke nan di fe e promé momento ku bo haña e supsidio ya bo a kuminsá bai atras kaba pasobra promé ku bo kuminsá traha bo tin ku kuminsá paga anto e no ta e no ta yuda un un empresario si bo no kuminsá ehekutá bo plan. Pa bo mira e frutanan, anto ya nan ta cuminsa kibr'é ke mende economicamente. Esey tambe no mester cambia e e sistema cu nos tin, pasobra cu nos ta stroba empresarionan di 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 por desaroya caminda cu nan ta haya problemanan na na prome instancia ora nan ke cuminsa tuma iniciativa, anto eynan bo ta kibra nan tambe, bo no ta stimula nan mas. Anto nan bisa, Ya, kiko mami por bai hasi? Bo tin ku keda traha pa hende pa un salario. Mane e meneer nan a splika ku nos kultura ta di traha pa hende i buska siguransa ke nan di traha pa hende pa bo haña un salario kaminda ku bo mes por hasi bo kos pa bo bai riba bo mes pia. Pero e obstákulonan ku tin, esei ta kibra hopi hopi hende riba e lugá aki di por por kuinsa nan mes negoshi. Anto e kos ku nan ta kritiká. Si ba faya of si ka kiko bo mester e kosnan no mester kita e kultura mi kere mester mas stimulans pa e hendenan por bira mas fuerte den esei. Danki Fede. Dwight, ki mensahe bo tin prome ku nos sera i despues Gordon? Bon, e mensahe prinsipal ta ku tantu e pueblo komo e gobernantenan mester tin mas brio. Pero no ta brio pa loko, Mester train tambe den e poder di argumentashon. Un kos ku mi a ripití algun bes den e dianan aki, tantu riba tereno di gobièrnu, papiando di polítika, pa defensa di posishon di un un kuerpo públiko, manera Boneiru, Den e konstelashon di e Reino Hulandes, ku nan ta laga e kos bai un tiki di mas lugá di bai proaktivo pa formulá kiko ta bon pa e isla, pa e poblashon, pa e teritorio, pa formulá e ideanan i present'é na e sentro di poder ku ta na Den Haag. Anto esei ta un kos ku hopi di preguntanan ku a wòrdu hasi kon pa drecha posishon lokal, ta akinan mes mester kuminsá pone inisiativa pa formulá. Kiko ta bon pa nos hendenan aki pa por tresé dilanti na esunnan ku por disidí? No laga nan warda te ora nan hinka e mangel ku nan ke den bo boka. Bisa ki mangel bo ta gusta. Esei ta un mensahe. Bon mensahe. Sí, pa ami, ami lo bisa atrobe pa ami ta e mentalidat di empresario. Un mentalidat empresarial ke mende ku bo ta bo tin bo vishon kiko bo ke logra i bo ta dispuesto Na hasi lokual ta nesesario pa bo logr'é, pa bo manifestá e vishon ei laga e hasié bira realidat. Mi kier a bin si riba e punto ku e mener a puntra ku ya e mener no por sa pero ami por bis'é ku mi a yega di di yuda finansieramente sierto entrepreneur pero mi ke ta honesto tambe ku ami ta un entrepreneur manera mi a bisa den den loke ta ta technology. Ke men di ta p'esei gaming òf fintech òf e tipo di kosnan. Ami no ta e hende ban bisa Amelia ta papia di un car wash keseinan. Esei no ta ami t'e hende pa pa por asesorá den esei. Ke men di e dikon mi ta bisa esaki paso e tereno ku ami ta ta entrepreneur den dje no ta semper ta rekerí yen kapital. Esei ta un di su ventahanan. Ora bo ta riba internet Tin hopi kos ku bo por hasi sin manchi plaka. Right? Entonces esei ta importante pasobra foral pa nos hóbennan, pa nos hendenan ku ke hasi algu den e mundu djawe, bo por hasi kos online. Ok? So that's the. Danki. Nos lo bini bek. Mi sa ki dia nan ta, ki dia, bo sa un siman bo sa tin? Nos tin un par di dia. Mañan e ora ei na atardi. Mañan mainta nan a bula. Ah, nan bula, ok. E bulamentu. Pero wak, nos, Nami ta bisa, it's a virtual world. Ke men di. I bai yega así acá. Mi ke gradisí bosan, danki bosan kontribushon Dwight, Osterwel. Masha masha danki pa e oportunidat. Ok, bo tambe. Tur kos bon ku bo, Simon. Shownan te mañan ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti.